بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم، musiɓɓe tedduɓe wonɓe heɗagol radio Bonor FM 101.4. Haray Allah subhanahu wa ta'ala, yen jarno mo, en weltano mo. Eɗen juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah o newnani yen tintudu ka plateau radio Bonor FM 101.4 ɗo e o émission e lanndo ɗon, karamokooɓe ɓen ɓe jaabano en, haray ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari woni ko hewti ɗo fii jaabagol lannde mon ɗen. Ko ɗowtiɓe ka ɓaawo micro ɗo ko musiɗɗo mon Ahmadou Wuri Balde. Ko wonani en ka ɓaawo aalaaji to ko Mamadou Saliou Diallo, haray ɗo waawi noddude ka woowuɗon annduɗon ɗon. Yewton innde mon nde e nokku ka wonɗon ton woɗɗitoɗon nokkeeli sonkayɗi ɗin, kañum e ɗanino radioji ɗin son noddude. Haray ko 623 62 62 63, 655 55 10 55, 669 88 46 46. Haray ɗen tolna karamokooɓe ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, nodde ka 623 62 62 63. Allo? Rahmatullah. Naam. Ay, ko Ceerno Yahya Sow, wonɗo Cité Anko 5 ɗo. Naam, ko toli mo, Cheikh? Mi waɗa ɗon docteur, mi salmina e moƴƴa. O weldi e moƴƴa non. Naam. Haray ma ɗon ko mi lanndoo ɗon seeɗa, wacce hakke. Lannde. Haray ko honɗum docteur mari ko wasiyo ɓe yimɓe, wano si ɓe o nannditini e diina seeɗa, ɓe nannga aybingol diina kan yeeso ooti ɗon. Wanni ɓe no tentin ɓe jonci, ɓe aybina wola haalaaji kaanɗi. On mari ko wonta sifa ɓen ɗon julɓe haray wuurdaaɓe e muɗum. Haray mi hiwro e moƴƴa, mi salmina on, weltanike on fota. Barka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة الفضيلة في هذا الوقت المبارك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yentoro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hoto kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Aray ngal lanndal o musiɗɗo ɗo, hannde ko udditirɗen ɗo ko yette soojode, awa yo Allah moƴƴinan en ñallal ngal hannde kadi. Yahya Sow, en gelike ko lanndii ɗo ko wonde woɓɓe goo wuuridaaɓe fewndo ɗo ni, ɓe aybinay, ɓe jalkita, ɓe sabota woɓɓe goo, wonɓe e waɗde noone e nooneeji diina kan, mbaadi e mbaadi diina. Ko honɗum haray woni enen ko wasiiɗen ɓe? Ɗo ngeli ko heewi kon neɗɗo ko annda, ittiri nafoore muuɗum haray hittaa e makko. Wano woniri non neɗɗo on ko annda ittiri bone muuɗum o hulataa. Ɓee ɗoo wonɓe e waɗde ɗum, tanƴini ko ɓe woni waɗirde ɗum, ɓe anndaa. No jeyaa e ellaaji feeñuɗi e nder yimɓe mofte Nelaaɗo ɓen, sallallahu alayhi wa sallam, e nder o zamanu men ɗoo, majjere nden no suumi ɓe. Majjugol fii diina kan ɗuuɗi hakkunde mofte ɗen moƴƴi non. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fayda e mofte ɗen, diina kan ko ɓe jokkiri ko finaa tawaa. Si a joɗɗi non tigi a lanndike mo, ko fii honɗum wonanɗaa julɗo? Fayda waawataa ma jaabaade. Ittee si ke lanndoɗaa mo jooni, ko honɗum waɗɗi ma telen Nelaaɗo? Honɗum waɗɗi ma telen Alqur'aan? Honɗum waɗɗi ma telen ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen? Honɗum waɗɗi ma telen o sunna Nelaaɗo? Alaa ko jaaboo, hay huunde anndaa. Neɗɗo non ko heewi kon ko o gaɲo huunde nde o anndaa nden. Ɓee ɗoo yo ɓe rento moƴƴi. Foti awa si tawii a wattaa sunna Nelaaɗo on, diina no o waɗirnoo non, ko ɗun wi'etee sunna Nelaaɗo. Diina no o waɗirnoo non, si a wattaa, kono hara a aybinaali. Ɗon anndi, si on tigi no anndi pellet raɓɓinɗingol conci ɗin ko sunna, ko ɗun Nelaaɗo maaki. Nelaaɗo no kambi moƴƴi non wonande cippinoowo conci haa ɗi feƴƴa horɓunde nden. O wi'i, yawmal qiyaama, si Alla yaafaaki on tigi, o taƴoyay ko conci ɗin suumoyi kon ley ton kon foppu bugee ka nder yiite. Hay so o yahay ka aljanna, kono dow lette ɗen o heɓay ɗe taw. O wi'i, Alla ndaarataa on tigi ndarɗe yurmeende. Alla yewtidataa e makko yawmal qiyaama yewtere yurmeteeɗo, kambaano e muuɗum. Mo anndi ɗum haa gayni, tewike pas, jalkitii raɓɓinɗinɗo conci. Pellet, ti Nelaaɗo conci makko ɗin hiɗi raɓɓuɗunoo. Bal, conci makko ɗin fayda ka feccere beleru hattunoo. Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, Nelaaɗo maakanno mo, Abdullahi, townu conci maa ɗin. Townu conci maa ɗin, ko ɗum ɓurata laɓɓinde conci maa ɗin, ko ɗum ɓurata weltinde jeyɗo ma on kadi. O wi o towni, mi towni, Nelaaɗo wi townu kadi. O towni. E riwaaya goo o wi o habbi haa Nelaaɗo, o wi mi habboto haa Nelaaɗo ɓaŋoo, mi annda min kadi conci makko ɗin ka hatti fii yo mi anndu min kadi ko honto conci an ɗin hattata. O wi ɓay Nelaaɗo immike fayda conci ɗin ka feccere beleru. Lano maaki, e concol julɗo, maanaa gorko, ko ɓorde ka feccere beleru haa ka horɓunde, ka takko horɓunde. Mo no anndi ɗum ɗo haa gayni, saboti, jalkiti, oɗo haray himo no hulɓinani mo, moƴƴita ɗum yalti mo ka diina. Ɗon anndi ñande goo, sahaabaaɓe goo heɓuno ɗum. Tawi ɓe iwɗude Tabuuka. Ɓe yahi haa hiɓe ronki. Ɓe fowti, ka ɓe fowti ɗon, o ɓe no yewta ɗon tun, hirde. Hirde won seteeɓe. Ɓe wi'i, "Ha, ɓe karamokooɓe meɗen hunjiiɓe Qur'aana. Ɓe no janɗi deedi, no boni reedu. Kono si gere nanngaama kadi, haray hiɓe huli reedu haa feƴƴiti." A, ɓaawo Nelaaɗo anndii ɗum, sallallahu alayhi wa sallam, Jibril tigi ari yeetii mo, awa woɓɓe goo no sabotude dey karamokooɓe ɓen, hunjiiɓe Qur'aana ɓen. Ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i ɓe, ɓe heeforɗini. "La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum." Taw ɗaɓɓu nganto. Min no menen men yewtani tun fii yewtere seteeɓe, no men raɓɓinɗinira jemma on ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wi, "La ta'tadhiru," taw ngantino, "qad kafartum ba'da imanikum." On heeforɗini ɓaawo on woni julɓe. Haray ɓee ɗoo yo ɓe accu ɗum. No heewi non, sabotooɓe imma sabotawaare, ndaari ba'i, a sikkay siikuliiri. Subhanallah. Nelaaɗo maaka yen accitu waare. Ko kanko yamiri. An sabotaa ko Nelaaɗo yamiri yo waɗe kon. Ha, angal anndugol ma, ɗum defiima tanaa. Ma sonnaaɓe buuyuɓe, ndaari no buma buma, a sikkay deemuuru. Ɗum watti ɓale tun. A anndataa ko honɗum woni nder ton. Subhanallah. Allah yamira ka deftere makko. Nelaaɗo suɓano ɗum sonnaaɓe mum ɓen. An tawa ko ɗum no marɗaa ko sabotaa. An a sabotaali yarooɓe beere, e fimooɓe doroogu, e wujjooɓe, e jattooɓe, e comédien, e waɗooɓe ɗin piiji fow, tawa an ko yimɓe diina ɓen marɗaa ko awmoɗaa, sabotoɗaa. Subhanallah. Yo Allah dandu en ɗum ɗo, en torike Allah. Ɓee ɗo wonɓe waɗde ɗum, yo Allah fewnu ɓe, holla ɓe wonde ɗum ɗon ko ɗum woni diina selluka kan. Arsika ɓe kadi waɗugol, wa billahi tawfiq. 655 55 10 55, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Amadou Sow wonɗo Sen. Naam, Amadou. Meɗen salmina. Nelaaɗo e sahaaba ɓen, yo Allah yiɗu kala yiɗuɗo ɓe, Allah tikkan kala tikkanɗo ɓe. Amiin ya Rabbi. Haray lanndal an ngal ko fii si goɗɗo feƴƴini. Ɓuri ɗuuɗude kon buy aray haa ka juulugol fure, si juulaama ɗum buy ƴawataa naatoygol ka bere. Haray ɓuri baraaji ko fodaa e mun kon, si tawi ooti haaɗi ka ngeru ɗon, maa ɗum ka juulirde ɗon, o hewtaali ka berɗe. Haray si tawi fow ko gootum, e si tawi ko aussi hewti ka nder berɗe, ɗum du'anike mo ɓurata timmude. Ko lanndal an ngal non. Naam. Ahsanallahu ilaykum. Barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Yo Allah jaɓu o du'a mo du'iɗaa ɗo. Naam. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no holli en wonde mo tawaama juulugol fure julɗo, ɗimmoojo makko, himo jogii qiraat. Qiraat ko njoddi bus, fayda no fota wano fello Uhud. Si ko eɓɓindirtenoo ɗun, hara ko peesindirtenoo ɗun, hara no fota e fello Uhud. Si on tigi juulu tun, o hatti ɗon, o yahaali ka berɗe. Ko ɗun ɗon o heɓata. So o yahii ka berɗe, o tawaama haa musiɗɗo on wattinaama, falahu qiraataani, o heɓay double ko oɗa heɓi kon, qiraatuuji ɗiɗi, ɗun ko fota ko fello Uhud laabi ɗiɗi. Jooni non si on tigi yahii sabu ɓiƴagol ka berɗe, ɓay en anndi berɗe men ɗen tentinii Konaakiri ɗoo hannde ko honno wa'i, ka naɓirɗaa koyngal maa woo ko qabru. Taway yimɓe ɓen fow, ɗowtuɓe ɓen fow waawataa hewtude nder ton. Ɓe darike ɓaawo yaasi. Sabu anngal heɓugol no naatira nder ton, ɗuuɗugol jamaa on e ɗuuɗugol qaburuuji ɗin, ɓittugol berɗe ɗen, o darike ɗon haa wattinaama, o waɗii du'aa du'eteeɗo on, o du'anike fure on, yo Allah tabintinan mo jaabawol ngol, haray mo jogii on qiraat ɗon, inchallah. E heɓuɗo feere naatoyi, tawi ko kañum woni ko soccondiri e golle ɗen, ka cippingol fure on ka qabru, e ka wattugol pide, e ka wattugol leydi, e ɗin ɗon fow, sabu on ɗon haray no ɓuri, sabu yangi makko kin, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydanay mo e hoore ɓe dariiɓe ɓe yangaaki. Ko ɗun ɗon haray woni ko tanƴini ɗen. Yo neɗɗo on rerɗu non, yo yiɗu, yo wakkilo, yo hittin fii no heɓira baraaji, hara o profitay, neɗɗo wona profitoowo fii ta baraaji laawo ɗun. Ko fanɗi woo, ko fanɗi. "La tahqiranna minal ma'rufi shay'an." Ta yaw e moƴƴereeji ɗin, hay fus tawi ɗun ɗoo, a moori ɗun ɗoo kadi. A anndaa ko e honɗun wela e Allah on woni, no gasa ko ɗun ɗon ko yawiɗaa ɗon kon, ko ɗun watta tun Allah weltano ma, o winda ko a naato aljanna, wa billahi tawfiq. 669 88 46 46. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E on belke jam? Alhamdulillah, Hamidou Ba Goza. Eyo, on salminaama, mi salmini docteur en ɗon. E hannde ko lannda gootal mi jogii ko yowondiri kon ko mi wattani hilla ka amen Koza ɗo e nokkeeli buy. E putoro heewi goɗɗo ka rond-point Koza ɗo. Naam. E won tentini nun e futurooje ɗen maa e geeja. A taway a yaltay ɗaɓɓaa ka juula ma ndaara julɗe ɗen, tawa ko woni seppugol. Jokka laawol ngol ko no ɗuuɗi. Yimɓe ɓen ɓe alaa e juulude. Jooni docteur, ko honɗum mari ko wasiyo jamaa on? Parce que min ɗo si ballon kan no ndaareede, ɗum haray no gasa ko imam on tun e safa gooto heɓata ɗo, e ko juula ɗo. Hella ka Kalifour Koza ka menen min hoɗi ɗo. Ɗo jooni haray no gasa no saakiti e saare nde fof. Docteur, ko honɗum mari ko waajo menen ɓee ɗo sukaaɓe fayɓe, jooɗotooɓe ndaarugol ballon haa waɓude feƴƴita ɗum? Tawa juulal waɓu toon. Mi anndaa geeƴe ɗen si ɓe juulde ka maɓɓe, si ɓe alaa juulude. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude en joddi. Barakallah fiik, jazakumullahu khairan. Wallahi ko zahira, ko huunde wattanaande yila. Ko goonga no woodi sukaaɓe goo wakkiliiɓe wonɓe e juulude fewndo ɗoo. Si eɓɓindiraama fewndo ɗoo, sukaaɓe ɓen wakkilagol maɓɓe rewgol Allah. E menen fewndo ko men maandotoo, taway alhamdulillahi en yetti Allah fewndo ɗoo no ɓuri. Ɓay hari no wi'ee wonde awa suka naa yo rew Allah ka woni suka ɗon, si naa ɗun balɗe makko ɗen juutataa, menen ko ɗin men waajete non. Jooni non, alhamdulillahi ko wona e waajade kon ko wondi ko e sukaaɓe ɓen ɓe wakkilo ɓe rewa Allah. Ɓay sukaaɓe ɓen kadi no mayde, wonaa mawɓe ɓen tun woni e mayde. Si tawino hara ko mawɓe tun maayayno, on tigi maayataa si naa tuma o nawyi, o inna yo waɗu awa weli e foti taw fewndo sukayaagal makko ngal. Kono hiɗen reeni, ñande wo ñande ɗen surrude boobooɓe, ɗen surrude sukaaɓe, ɗen surrude ƴaɗɗurumaaɓe, ɗen surrude mawɓe. Haray kono si waa hewtu ka haani hewtugol ɗon. Si waa hewtu ka haani hewtugol ɗon. Si tawii futuro heewi on tigi ka laawol, tawi le naa e nder oto o woni, himo seppude, lumba taƴita, ɗaɓɓoya oto, maa himo seppude fii hewtugol ka makko. Waqutu on heewi, e hino juulirde ka juulee, maa hino ngeru, maa hino tande goɗɗo. Wota on tigi accu juulugol waqutu on fewndo waqutu makko ɗon, o inna haa o hewtitoya. No gasa o hewtitoygol taway haray fayda ko ka bukkol lutti, so mbeeloyay. Mono gasa wona hara waqtu on, hara suɓaaɗo on feƴƴi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o lanndaama, "أي الأعمال أفضل؟" أو "أي الأعمال أحب إلى الله؟" قال: "الصلاة لوقتها." La lanndaama golle ɗen fow, ko golle honɗe ɓuri moƴƴude? O maaki ko juulugol julde nden fewndo waqtu mayre on. Nokku o wi'i ka arande waqtu mayre. Alaa ko waɗanta Alla ko welata mo, telen ka fayda e golleeji ɗin fow hewti si a juulii julde nden ka waqtu on naati ɗon tun, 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 ka fuɗɗoode waqtu. Haray an a woni bravo telen ka diina. Hara non innano kala juuluɗo julde nden fewndo waqtu mayre on, ka naati ɗon, ka suɓaa ɗon tigi, tigi, tigi. A salminay tun tawa 100 dollars no ka jiifa ma. Sikkuɗon ɓen wonnooɓe e seppude waɗa botoli, botoli, jokka laawol ngol ɗon. Rewa ka feƴƴata woɓɓe goo, no weƴƴiti gate ɗon, no juulde rewa, leppitooɓe ɗon feƴƴa. Sikkuɗon ko non ɓe waɗayno? Wallahi, naa non ɓe waɗayno. Idan haray, yani, woɓɓe puyndan ɗan no ɓurani ɗum. E ɗee balɗe, accee mi jalna on ɗoo, ko woɓɓe jalnimmi. Ñande Barsha piyaa ɗoo, almanɓe ɓen focci ɓe. Goɗɗo noddii mi, ɓaawo ɗum tun goɗɗo noddii mi, o inni hiɓe juula e salon goɗɗo. Fewndo match on tigi geeƴe. Ɓe inni, ɗanninen télévision on. O inni, en ɗuytay hito ngon. Ɓe ɗuyti hito ngon, hiɓe juulude, jaa kanko ko ton woni ndaarude. Mi anndaa ɓe marku maa ɓe marka. O wi, "Yee!" O sonki, "Yee!" Ɓe fow, yani, ɓe ŋalɗi. Kono kamɓe ɓe concentré, ɓe continue julde maɓɓe nden, ɓe tewtaaki mo. Ɓe salmini tun, o ƴetti téléphone noddi mo. O inni, "Ko honɗun woni ñaawoore oo ɗoo?" O sonki ka julde fii ballon. Ndaare haa ka ballon hewtani woɓɓe. Ɗanningol ɗon tun juula, awa huɓɓina ndaara. Tawi ɓe wakkilaaki ɗun. Ene, on o sikku Alla waawataa liɓugol nawnaare makko ɗon, tawa ko yo ronde o naɓe ka labtaane, tawa ko yo waaloyo ton lebbi. Hanaa fii ndaarugol ballon. Bal Alla waawataa warde mo ɗon. Alla waawataa waɗde ɗun tanaa tawa ko ɗun ɗon o hilnotoo, naa fii ballon. Subhaanallahi. E haray ɓeyden wakkilaare. Yo neɗɗo on, yo waɗu diina kan yeeso, tentini nde julde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. فإذا صلحت، صلح ما بعدها." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo maaki, jiyaaɗo Alla on ko attetee ñaaweede, o ndaaranee golleeji makko ɗin fow, ene no moƴƴi ka moƴƴa. Si no moƴƴi, ko jelu ɗun haanaa yoɓeede. Golleeji makko ɗin fow ko nde julde taw. Adii taho hajju, adii ittugol zakka, adii piiji ɗin fow ko nde julde. Alla wi'ay taw, "Ndaaree nde julde o taho. Fuɗɗoree ɗun ɗon. Ɗun ɗon ndaaree, wiƴƴitee, weƴƴitee, ndaaree moƴƴi. Si tawii moƴƴi," Nelaaɗo maaki, "ko woni yeeso kon moƴƴay. Si ɗon boni, ko woni yeeso kon haray ñoli, ndaarataake wurin aslan." Haray ko wattangol fondo muraadu moƴƴuru, wota goɗɗo kipu ballon, ndaarugol ballon haa waktu feƴƴira mo. O mo wonɗaa e ndaarude no joua ɗoo, o kañun ko haaju mun jokki, o golle mun no feewude goy, o gollay golle makko woni, an kadi jokku golle ma. Ko no jeyaa e puyɓe sama kala puyndan jooɗagol ndaara jouer o ballon. Ibbet an kadi yahu joua. Si tawi ko a joude, sa jouay ballon on, ɓanndu maa ndun ndu softay. Nawnahoy buy pottoto. Si a lakkaama, nawnahoy buy pottoto. E si tawi kadi a heɓoyi ton goɗɗun awa hara. Kono jooɗagol tun ndaara jouooɓe, ɓanndu maa ndun softataa ɗun, bonnugol waktu muɗum, wallahul musta'an. Torki Allah yo Allah faamin julɓe ɓen diina kan, o arsika ɓe kadi gollitirgol. Wabillahi tawfiq. 669 88 46 46. Allo? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ustaz Amdouri Bari, ko Ibrahima Kibendi Ba Garafiri. Naam, Ibrahima, ko tooli mon. Awa, haray meɗen salmina ɗon Docteur Amadou Bari en. Naam. Haray ara nun ɗum men tori ɓe, men jeeji ɓe, ɓe wallu men. Men faala numéro maɓɓe. Ngam mari ɗon lanndal gootal. Naam. Ɗon si Allahu Taala o newnanii goɗɗo immike e 3 heures, o juulii ɗon, o jantike innde Allah haa 5 heures ka yonata ɗon. Naam. Ɓay ŋorre nde foolii mo, o waali, o ɗaani. O maƴoyde wootere 6h15 haa yeeso, ko honno haray fawi on ɗon fii subaka on? Naam. Haray no radio on no kupi ga fewndo ɗo. On jaaraama. Nani ke, on jaaraama. On jaaraama. Cheikh Ibrahima, yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude. Haray, tawa numéro on ko 628 70 03 03. 628. Jazakumullahu khairan, on jaaraama. Awa, haray ko heedi ɗon. Mo immike 3 heures, no o wiiri ɗoo ni, o juuli bere ko Allah taaginani mo, o jantike e nder bere ko Allah taaginani mo. Oo ɗoo o waɗi bus. Kono non, juulugol farilla on fewndo waqtu suɓaaɗo on, ko ɗum ɓuri moƴƴude edi naafugol ngol. Kono, si Allah e ɗum ko feppondiri, naa on ndema ko ɗum woni aada on tigi. Ngorre nden fooloyi on tigi, o ɗaanike. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, saa'i goo o weetono kan kadi. Ɓe immino, ɓe tahi ɓe e setoyaagal. Ɓe ari haa ɓe ɓatti Madiina, tawi ɓe ronki, ɓe hewti ka wiyetee Waadil Aqiq. Ɓe inni fowtoɗen ɗoo, kono fayda ka hoore subaka. Ɓe inni Bilaali subaka on watta men sookeeje ma nani. Bilaal jooɗii ɓaari leggal fewti ka naange fuɗirta ɗon. Fii yo anndu si fajiri ndin feeri. Op, ɓe fof ɓe ɗaani. Ko ko naange ñaaɗi ka ɓalli maɓɓe, ko ɗum findini ɓe. Kono ɗaɗo atti finde. Almuhim ɗum ɗoo, lano maaki, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike e julde, haa julde nden waktu on feƴƴi, fewndo ka o finoyi wo, ka o maƴƴi wo, yo juulu fewndo ɗon. Si o yejjitu kadi fewndo ka anndito, yo juulu fewndo ɗon. Haray oo ɗoo, so o fini e 6 heures, yo immo ɗon kisan, o salligo, o juula rakatul fajiri on, haa o gayna tuma non o juula subaka on. Si tawi na aada makko, na welsindaare, haray o mara bakkaatu. Wa billahi tawfiq. Naam. 623 62 62 63. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray min salmini ɗon docteur en, e wonɓe jentaade en ɓen fof. Naam, ko homɓe on to won ɗon? Ko Ceerno Mamadou wonɓe Dakar. Naam, Ceerno Mamadou, ko tooli mon? Awa, ko lanndagol ɗo ɗen, e baŋŋe wondigal e ɓeyngu muuɗum. Wonde si on tigi, wano ɓe voyage ɓe ka woɗɗi. Ene no gasa ka an e ɓeyngu ma fijidon e téléphone hara o mara bakkaatu e muuɗum. Naam. Eyo, on jaaraama. On jaaraama, Ceerno Mamadou. Fijidugol e ɓeyngu mun ka téléphone ɗon, si tawi goɗɗo yurnataa ko yi'a ɓe ton, si tawi ko vidéo, ɗum anndi noon hakke worɓe ɓen no waawi yurnaade de, ɓe kafida e on tigi yurnagol. Si tawi noon, tawi no ɓortondirana, ɓay ko ka hoore weeyo, na on tigi tun jeyi laawol ngol, haray ɗon no hulɓini. Ko ɗum ɗon haray woni ko maapini kon, kono si na ɗum ka lasli, ɓeyngu aden no daganii mo ka o fijida e makko, woni hiɓe ɗon, woni ɓe alaa ɗon. Ko woni waggol istimna, maanaa fijirgol hoore mum haa yaltinana hoore mum ndiyan ɗan. Ɗum ɗoo naa ko dagi. No waɗee noon yimɓe goo no waɗde. Ɓe wi'a al aada sirriya, ma ɓe na aadatu shababi. Ɗum ɗon wonaa ko dagi. Si tawi ɓeyngu makko no ɗon, ko ɓeyngu makko fijiri mo haa ndiyan ɗan yalti, ella wo alaa. Haray ɗum ɗon ko wattango yiɗa moko bayaagal wonde piiji ɗin on tigi rentoto. No waawi, no woodi woɓɓe goo, hiɓe waawi, si ɓe anndi compte on tigi on, hiɓe waawi kala ko on tigi reeni, kala ko on tigi waɗi, kamɓe kadi haray ɓe reeni ɗon. Ta ɗum waɗu haa ɓeyngu on tigi wirtoo e yeeso worɓe jananɓe, taa ko kanko waɗi ɗum, ko ɓuri moƴƴude, ayo ɓe hattu ka haala, kono hara ɓe waɗaali vidéo. E hoore si tawi woni on tigi no hooli, no felliti, hay gooto waawataa yi'ude, sinaa kanko, haray ɓeyngu aaden, piiji ɗin fof no dagi ka yi'a e ɓeyngu makko. No sella kadi ka ɓeyngu makko yi'a e makko, o foppo makko, awra makko on, piiji makko ɗin fof. Billahi tawfiq. 623 62 62 63. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Marhaba to. Alhamdulillah, ko homɓe on to won ɗon? Min ko Ousmane Bari, ko Kozan woni. Naam, Ousmane, ko tooli bon? Naam. La docteur. Ko lamarɗo lan. Naam. Na ko goɗɗo goo on ko lan, mi faamaani non o inni. Woni ko honɗun sariya on wi'i, wano ɓee sonnaaɓe haray chaque fois ɓe jogii tontine, ɓe waɗay tontine hakkunde maɓɓe. Jooni ka dépense ji, si ɓe jonnaama, ko moodi maɓɓe jonni ɓe dépense bimbi, ko ɓe ɗuytata ɗon, par exemple, 5000, ɓe waɗa jour ɓe joɗɗina ɗon, ñande o ñande ɓe waɗa ɗum ɗon quoi. Jooni est-ce que sariya on ko ɗum wi'i fii ɗum ɗon? Naam. A jaaraama. Naam. A jaaraama, faamike. Sonnaaɓe hawtugol, ɓe wersa, goɗɗo ƴetta e ndu lewru ɗoo. Lewru arono kadi ɓe wersa, goɗɗo ƴetta. Soit ko lewru ɓe waɗiri, maa ko yontere, maa ko jonte ɗiɗi. No dagi, ka dagagol no dagi. Attiiɓe ƴettugol ɓen, ɓe ñawli. Attiiɗo ƴettugol on o ñawli. Woni ko sonnaaɓe, woni ko duhiiɓe, no sella ka yimɓe wano 10 ɓe hawta ɓe inna jooni. Mo bee men yo wallin 100 000 francs. Wona 1 million, goɗɗo ƴetta, ɗum ɗon duncanay mo haaju seeɗa. Lewru aroru ndun kadi wallinay mo bee wallina 100 000 francs, goɗɗo ƴetta. Ɗoo ella alaa, no dagi. Attiiɓe ƴettugol ɓen, ɓe ñawli. Sakkitoyto ɓe ñawlu. Ñawlagol ngol e ñawlugol ngol ka Lislaam no dagi. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o ñawlike, o ñawlini, ɗum ɗoo ko huunde anndaande hakkunde julɓe ɓen. Heddi, yali no sellana sonnaajo on ka o ŋappita e dépense on, o wallina e ɗum, maa o waɗa e alhaali goo. Si tawii ko o woni e ƴettude kon, si moodi makko anndii, o jaɓataa, o seytinay. Maa ɗum ɗon waɗay batte e maafe on, maafe on selba, haray dagaaki few. Haray ko janfa. Maadaama moodi makko no jonnude mo ko yonata fii kanko e ɓeynguure nden, wonaa yo janfo o ɗuyta ɗon haa luttoya gukkutun ni. Si tawii ko seeɗa ko tawata, si moodi makko anndii seytintaa, wonaa ella, haray hino dagi. Ko daganto sonnaajo o ƴettugol e jawdi moodi makko, tawa moodi makko anndaa, hara o maraa bakkaatu, ko si tawii moodi makko alaa e jonnude mo ko yonata ka farilla. No woodi worɓe goo no yuuri junngo haa feƴƴiti. Ko jawdi maɓɓe ndin ko leeɓol kinal, memataake few, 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 few. En anndi sonnaajo Abu Sufyaana on arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni, "A, min dey moodi an jonnataa lan ko yonata min few, min e ɓiɓɓe an ɓen. Ko o jonnata min kon dépense gaynantaa min, duncantaa min hay huunde. Jooni non wonde mi yi'ay jawdi makko ka wedditi. Yo mi ƴettu ɗon." Nelaaɗo maaki, "Ƴettu beru ko yonete an e ɓiɓɓe maa ɓen. Pet, beru ɗum ɗon." Haray, sonnaaɓe ɓe wattanira e ɗum ɗon, en torike Allah hawrina en sawaba, billahi tawfiq. Naam, amin. Ko Radio Bonheur woni on heɗaade. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Alpha Oumar Sow. No woniri, mi salminii on, mi salminii ɗon docteur on, mi salminii tambitiiɓe radio moƴƴere fow, iwla ɗoo haa ka koɗooli meɗen, katara ɓe wontiran ɓen ka masinji ton no waɗa ɗuytu ɓeydu haa waawen faltondirde. E haray lanndal ngal ella ka docteur ɗon, lanndal aranal ngal ko ella fiiwano fewndo Nelaaɗo ɓe ardino en ka diina, ɓe wonno imaamu, ɓe ardino en hella kadi ka dawla. Ardandeeji maɓɓe ɗin ɗiɗi hella ma ɗon, ko honno ɗum wo wawnoo yuɓɓondirde tawata haray fow hino waawi yaadude? Maa ɗum awa, ɓaawo ɓe feƴƴii kadi, hakkunde ardiiɓe ɓen ka diina e ka dawla, moƴƴuɓe feƴƴinooɓe ɗoo ɓen, ko honno ɓe wawnoo yuɓɓondirde hakkundeeji maɓɓe? Si faamike ko kañum non woni lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, e ko lanndanoo say woo say, maa ko wona e maakeede say woo say, kono ɓay ɗon geɗi diina kan kañum ñannde woo ñannde yewtaa fii mu'un, haray ko nden ñannde ɓuri e siɗɗo. Katara ka radio ton, haray ko hella ma wano fii ka Denna Booji. Ɓe wi'ay ɓe haray Denna Boo on e Nelaaɗo, maa ɓe ɓe alaa waɗde ɗum. Maa wonɓe waɗo ɓen, ko honɗun woni e sertorde hakkunde muuɗum? Maa ko honno on tigi waawata waɗde tawata hino hawrondiri e sawaaba? Ɓay ko ɗum wonɗen e ɗaɓɓitugol. Kala ko waɗaa si hawraa e sawaaba, haray en ɗaɓɓitaa ɗum ɗon. Ɓay non ko docteur ɓe ɓenni, haray ko lanndal ngal nii si faamike, ɗimmal ngal. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. O anndi ko tulti wonde ñama kala. Haray no waawi haala haa feƴƴiti. Tayyib, lanndal maɓɓe aranal ngal, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, ko kanko ardinoo ka diina woo ka dawla woo. Kanko wonnoo chef de l'État on. Ko kanko woni kadi almaami on ka juulirde. Few Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, goɗɗo julnaali sinaa kanko. Taban, laawi ɗiɗi goɗɗo julnii ko wonaa mo, hara himo ɗon, Kono ko ɗin fof ngantuuji no woodi, naa e ɗum ɗo wonde e arde. Ko anndanoo kon ka Lislaam law, lanɗo on ko hara himo timmini wonde kadi karamokoojo. Fewndo Nelaaɗo, fewndo sahaabaaɓe ɓen, fewndo taabi'iina en, taabi taabi'iina en, haa aroyi muraaɗi ɗin jilli. Tawi jooni julɓe ɓen ko ɓe wonaa julɓe ɓen fewjanta ɓe. Kono si naa ɗum lanɗo on suɓugol mo ngol taho, ko ka telen diina ndaarirte, ko diina kan, ganndal ngal, peewal ngal, kulol Alla ngol, gaynugol ngol, ko ɗum ɗin ɗon sifaaji, critèreji, ko ɗin ɗon ndaaretenoo inne way oo ɗoo himo haani ardaade. Ko ɗum waɗi Seydina Omar radiyallahu ta'ala anhu fewndo ko o tufaa, o tanƴini o hisataa, o wi'ino ndaare hakkunde yimɓe njeego. Suɓon goɗɗo e ɓen ɗon ko lontoomi, ko ardoo. Sabu na ɓen ɗon miɗo felliti fewndo ko Nelaaɗo faatto himo weltori ɓe e cenɗe ɗen fow. O wi'i ɓiɗɗo an on yo jeye e diisineteeɓe ɓen fii suɓagol ngol, kono kanko o tawaaka ton. Bi maanaa, hari naa no wa'i nii jooni, lanɗo mo tawata waawataa hay Faatiha. Hara ko on ɗon ardii julɓe ɓen. Hari naa non few. Hari lanɗo on ko kanko watta khutba juma on. Kanko watta khutba iidi. Kanko kala munaasaba, kanko wat piiji ɗin fow ko yowondiri diina kanko, kanko wowlata. Hay so halfina e woɓɓe goo telen ka ñaawugol, jugeooɓe goo, ɓay golleeje ɗen senndete, kono ko kanko woni hoore nden, yani taway fayda fow ko on kanko ɓuri faamude, ɓurde hulde Alla. Hari ko non suɓirtee. Ɗuytori non seeɗa, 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 haa fayda nge lutti ka cembungal. Ko haani kon, lanɗo on, ardiiɗo julɓe ɓen, représentant julɓe ɓen, lannditorteeɗo julɓe ɓen, no foti hara oo ɗoo no faami diina moƴƴi. Sabu na si naa ɗum, si neɗɗo janngaa diina, faami diina, kulol Alla makko ngol haray no fanɗi. Hay so huli Alla, kono faljireeji haray no ɗuuɗi e muɗum moƴƴi. Kono honto ella on woni? Julɓe ɓen wonaa kamɓe woni e fewjande hoore maɓɓe fewndo ɗoo. Ɗum ɗon yiɗuɗen wo, añuɗen wo, ko ɗum woni ton. Ko ɓe wonaaɓe e dikteede, ko ɓe wonaaɓe e wi'eede ko ɗum ɗoo watton. Si naa ɗum, ko if'al wa illa, waɗu, si naa ɗum, naa ko sikkuɗaa kon. Tawa on tigi suusataa ronkude waɗde. Hay si ko yiɗunooɗo waɗde, naafiru non mo faalaaka waɗde. Torike Alla yo Alla artiran Lislaam on doole mun ɗen, o waɗa julɓe hara kamɓe fewjanta hoore maɓɓe. Lanndal maɓɓe ɗin manngal fii Dennabo, ɗum yewtaama ko ɓe maaki kon, kono ɓay jumaare ɓe hutumbinte. No woodi wonɓe e wi'ude mooɓugol yimɓe fii Dennabo ko bidi'a. Nelaaɗo waɗaano. Sahaabaaɓe waɗaali. Dañi maɓɓe on fow ni. Ɓee ɗoo ɓe raɓɓiɗi alluwal seeɗa, ɓe foti e janngude. Miɗo felliti non ko defi ɓe waɗugol ɗum ko yiɗugol sunna. Kono yiɗugol sunna ngol a annday taw sunna on, ko honɗum woni sunna? Noddangol sunna ko yaa noddiran sunna, sunna. Wonaa yaa noddiran sunna bidi'a. Sabu na no jeyaa e bidi'a ɗin no sikka tun, yimɓe no sikka ko woni bidi'a ko piiji sincaaɗi, laawi laawi, suufiyanko e ɗuma. Kono ño'ugol yimɓe ɓen, yennugol yimɓe ɓen, yaltingol yimɓe ɓen ka diina, ɗum kadi ko bidi'a, puisque ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaano, sahaaba ɓen anndaano ɗum. Miɗo waɗi ɗoo mudakkira. Mi faalanoo ka winndude fii ɗum fes, ruttira, puisque ɓe mi tawi no wowla fii ɗum ɓen, si mi ɓuraa ɓe, hiɓe ɓurimmi. Ɗum non, sa pooɗondiraa e goɗɗo, yo taw hara yo on ɓattondiri seeɗa. Taw ɗum gasa ko ɓe ɓurimmi kon no feƴƴitoyi, haa ton jina meɗen pooɗondira. Ɓay mi lanndike, jooni enen ga fayda Lagine ɗoo, karamoko fof ko gore, fof ko ustaas. Si on tigi woni ustaas, haray gasi. Si on tigi waawi waɗde muhadara, conférence, jooɗoo yimɓe seeɗa, ɓe jooɗoo yeeso makko, o yewta, haray woni karamoko kulli. O anndi enen alaa ko seɗa. Anndee ko hombo woni hombo. Parce que yimɓe ɓen fay ko leydi ndi ganndal ɗuuɗaa e muɗum. Ka lasiri enen ɗoo ganndal ɗuuɗaa, ko ɗum hayta anndoo ko hombo anndi e ko hombo woni anndaa. Wano ka leyɗe Arabu, mo bee no anndi place mum. Hiɗa anndi hombo ɓurma, parce que ɓorde ka wallifagol, ka debaaji, e piiji, e piiji, e piiji. Ka raɓɓiɗi ɗon, min ɓay O problème no woodunoo gila fewndo ko mi fuɗɗunoo janngude, miɗo anndi gila fewndo ko mi wonnoo Sénégal, menen min piiridaama e fii muuɗum. Miɗo darnoo inna denna boo ɗum wattaake. Piiroyi, yani dammol kol ko yo hirse tun, juɗe, cakke, sende, wo yo wayanne wa gooki. Hari aden ko ɗum fiɓi, ko ɗum hooli. Gerdaama e muuɗum haa, kono ɓay on tigi janngi o taw jaka ɗum ɗon fof ko sama kala. Wala kullin, ɓay masala no himmunoomi, karamokooɓe ɓe mi fotti, ɓe mi hooli ɓen, mi waawi lanndaade ɓen fof mi lanndike fii o masala. Ko ɗum waɗi, saa'i goo laamu ngun ton invitunu men ɗoo, men yahi tawi non, ɓay ko men hoɓɓe lamɓe ɓen, lamɓe ɓen, men yiiday e kala karamokooɓe hay ɓe welaa yiidude ɓen. Kala ka men tummbondiri, min mi lanndoto fii ɗum. Haa ɗimmooɓe am ɓen, ɓe inni enen onon Lagine on alaa problème, sina fii denna boo. Ɓe inni mi ana uridu liyatma'inna qalbi. Almuhim, mi lanndike ɗum ɗon Cheikh Abdul Aziz Bun Baz, hara naa ko o winndi kon, kanko tigi min hunnduko an e noppi makko. Mi lanndike Cheikh Uthaymin. Mi lanndike Cheikh Omar Fallata. Mi lanndike Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad. E karamokooɓe ɓe mi yiidi ɓen, ɓe no fanɗi mo mi lanndaaki on masala. Ɓee ɗoo fow ɓe inni ella alaa e muuɗum. Sa faala teewu dammol kol, ko an anndi ko honno gerdata. Sa faala kadi ɗa waawi ɗaɓɓude teewu goo watta e muuɗum, defa, jonna yimɓe, nodda mo faalala. Fatwa laƴina karamokooɓe Saudi ɓe ka ɓe tummbondiri ɗon wiyete Hay'atu Kibari Ulama. Hiɓe jogii fatwa. Tawa miɗo moƴƴi, mi jooni mi waɗi deftu, mi yaltinay ko nde ɗoo balɗe si Allah jaɓi. On yi'ay ɗon ko honɗum karamokooɓe aduna on wuuruɓe fewndo ɗoo ɓen e faatinooɓe law ko honɗum ɓe wowli fii ɓurde a'imma en arba. Haray ɓe sukaaɓe ɗoo wonɓe wiide denna boo no harmi, yo ɓe wattan yila. Sabu harmingol huunde, hatojini haɗa jogii dalil mo tawata yeddondiraaka few. So Allah jaɓi ɗum no ɓeyda laaɓude yeeso, min on ko mi hooli, mi gomɗini kon haa fewndo ɗoo, ko wonde no dagii. Wiyataake ko sunna. Ko honɗum faljini ɓe? Kamɓe ɓe sikka kala ko wonaa sunna, haray ko bid'a. Naa goonga, ɓe janngaali. No woodi ko woni hakkunde ɗon ko wiyetee jaiz. No dagii, sa faala waɗa, sa añi acca ɗon. Ko sadaqa mina sadaqaati. Haray min ko ɗum woni ko mi hooli kon fewndo ɗoo, mo no mari taaga, so defi, o noddi yimɓe, ɓe ñaami, o annike ko sadaka, ella alaa e muuɗum. So on tigi waɗaali na, on tuma fus no jokki on tigi, wonaa farilla. Wa billahi tawfiq. Naam. 623 62 62 63. Allô? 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 Naam, tanƴini ɓee ɗoo alaa retour, ƴetten woɓɓe goo. Ko Radio Bonheur FM 101.4 wonɗon heɗagol, 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allô? Assalamu aleykum, mbeɗo Alassane ko ma. Naam, e Maître Alassane ko toolima, nala toon. Mi salmini docteur Mamadou Wuri, professeur Ahmadou Wuri kadi. Naam, ko toolima. Mi salmini jama fof quoi, iwagol on tuma annda on mi ndikki, mi weltanike Allah subhanahu wa taala, mi du'anike on on julɓe siɓɓe an, anndinɓe yimɓe ɓen awa. Mi nawnuno miɗo ndikkude, mi humpitugol ɗum, ɗum mi noddi, mi weltanto lan heɓi on 5 pour 5. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Wa aleykum salam. Allah duumin cellal ngal. Amin. 623 62 62 63. Allô? Allô, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jarama toon de. On jarama. Nala toon ko homɓe, on to won ɗon? Ko Aboubacar Diallo, Koya 23. Naam, Aboubacar, ko tooli mon. Eywa, miɗo salmina ɗon docteur Fota wona seeɗa. Naam. Miɗo faala ɗo yo on ɓannginan ɗo e programme. Naam. Miɗo yahno Mauritanie. Kono ko na ɗaɓɓere ganda, ko simple aventure. Naam. Mi tawi ɓe hiɓe tinni moƴƴa e o sunna. Maana o juulugol julde walluha o. Naam. Ɓe tinni moƴƴa e muɗum. Ɗum ɗum kadi miɗo faala yo ɓe ɓannginan en yande ɓural muɗum, ɓural muɗum. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Salam wa barakatuh. Julde walluha ko sunna e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗi o waɗayno wonde. Na o duumatanoo ko e muɗum, kono non himo waɗayno ɗi wonde. Himo maaki, "Salatul awwabina hina tarmudul fisal." O wi'i julde ruttotooɓe e Alla ɓen, julde hulayɓe Alla ɓen, julde yimɓe moƴƴuɓe, si nama awwaab, haray ko mo woɗɗitataako ka Allah. So no haray mo yiltii ka Allah, mo waɗde dewe. O wi'i julde ɓenndende ko fewndo ka seelen on ñaaɗata ɗon. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo juulayno walluha, wonde kadi mo accayno, wonaa sunna ratiba, kono wonde himo waɗayno no moƴƴi, no jogii baraaji, no jogii hadisaaji fii muɗum moƴƴi. Waqtu mun on ko ɓorde 8 heures, ka naange fuɗi nge toowi seeɗa, ɗon haa wano 11 heures 30, ɗon fof on kawntiiɓe feere o yo juulu. Darɗe mun ɗen, ɓorde darɗe ɗiɗi haa darɗe 10. Si ko ɗiɗi heɓuɗaa, si ko nayi, si ko jeego, si ko jeetati, si ko 10, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Kono ƴettugol ko tawata on tigi no anndi duumoto e mun kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si ko ɗiɗi tun wawɗaa, ƴettu ɗiɗi kontina. Sabu nande men Aisha o maaki, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so waɗiino huunde, o tabitayno e mayre. O lanndaama, "Ayyul a'mali afdal?" Qaala, "Adwamuhu wa in qalla." Piiji ɗin fof, dewe ɗen fof, ko honɗum ɓuri moƴƴude? O wi'i ko konti duumi e mum kon, hay si ɗuuɗaali. No jogii ɓural muraadu moƴƴuru, hara yimɓe ɓen wota ɓe welsindo, jonti heɓi feere, yo waɗu darɗe nayi. Ɗiɗi o salmina, ɗiɗi o salmina, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o waɗiino ɗum, no ari hadisaaji selluɗi. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ko toli mo? Amadou Wuri Diallo. Naam, woɗɗite radio on, Ceerno Amadou Wuri. 669 88 46 46, o woɗɗitoto radioji ɗin de on nodda. Allo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Awa, Ceerno Diallo on ɗo Solo Primo. Naam, Ceerno Amadou, ko toli mo? Awa, haray mi hiwrike ɗon docteur en. Naam. Haray miɗen nande maakuuji maɓɓe ɗin. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan ɓe njondi ɓe aljanna. Allahumma amin. E docteur en no du'a ɗuuɗude maakude e radioji ɗin. Naam. Aya ɗum ɗon no battinde moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e mofte ɗen jooni. Naam, ɓe wakkili e de yontere ɗo tun fayda radio Bonheur ɗo mi tanjini laabi tati on ni ma nayi on haray ɓe wakkili. No, ko non woniri. Jamaa on buy no yiɗi nanugol hutubaaji maɓɓe ɗin ko radioji moƴƴa moƴƴa. Fii on ɗum no battinde moƴƴa e amen, menen sagata ɗum. Alhamdulillah. Haray, yo Allah waɗan ɓe njondi ɓe aljanna. Allahumma amin. Haray, mi lammari ɗo laftan. Naam. Aye, woɓɓe si darni juulugol, janngugol Faatiha on. Woɓɓe e maɓɓe wi'a, "Khayrul maqlubi." Après, woɓɓe ka, min mi lanndii ɗum ɗon, ɓe inni ko janngin Fuuta on non. Min mi naa janngiti ɗon, Khayrul maqlubi du'a wi'eede. Kono kamɓe ɓe wi'a Khayrul maqlubi. Min yeddondiri ɗo, ɓe inni ɓay min fof amen min fotaake e ganndal, tawi ko en lanndo docteur en ɗo hannde ko. Naam, on jaaraama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam, on jaaraama. Barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Haray nden ɗon jannde, ɓe innay ko jannde Fuuta. Ɓay ko non Fuuta, buy e maɓɓe ko non ɓe janngirta. Anndi ka qiraa'aaji, no woodi al qiraa'atu saba al mutawatira e salaasa al mukammila lil ashra. Kono ɗin ɗon qiraa'aaji fuu selluɗi ɗin, kayril maqlubi alayhim wala lalina alaa ton. Ɗum ɗon ko goonga, ko non mawɓe buy jannginiraa. Ko non kamɓe kadi ɓe woni e janngirde. Ɓay ko neɗɗo ko maɗɗinaa kon, ko ɗum o tuttata. Kono ko faljere, ko jannde faljere. E Arab, lallaalina, mi anndaa ɗum e konngol Arab. Lalla. Han? Mi anndaa ɗum e konngol Arab. Na ko, yani, ko tahrif. Qira'a muharrafa. Kono mawɓe meɗen ɓe tawata ko non ɓe jannginiraa. Ɓe heɓaali ko wurtana ɓe few. Ɓe juuliri non. Julde maɓɓe nden no selli. Ɓe alaa ella. Ko waɗi? Ɓe heɓaali ko wurtana ɓe. Allah wi'i, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan." Allah lettataa yimɓe fii ɓe waɗaali ko haani waɗde kon, haa o immina goɗɗo goo hollayɗo ɓe ko haani waɗde kon, o holla ɓe, ɓe saloo. Jooni non kamɓe ɓe heɓaano ko wurtana ɓe. Ɓen ɗon feƴƴunooɓe tawi ko non ɓe jannginiraa, ɓe heɓaali ko wurtana ɓe few. Ɓee ɗoo julde maɓɓe nden, si ɓe wi'i kayril maqlubi alayhim wala lalina, no selli ka maɓɓe. Wuurɓe fewndo ɗoo ɓen, Allah waɗii jooni en mari ɗoo geɗal ɓe meɗen, geɗal ɓe Fuuta, yahuɓe janngoy e juuɗe almaami ɓen Makka. maa karamokooɓe ɓen Makka, tawa jannde maɓɓe nden e jannde almaamiiɓe ɓen Makka no fota ter sellude. En jogii ɓen docteurɓe fewndo ɗoo, jogiiɓe doctorat, e yaltuɓe jogiiɓe licence, kulliyatul Qur'an. Hiɗen, ɓen ɗon no waawi en wurtande. Ta en townito. Hiɗen jogii ɗoo Cheikh Ibrahima Ba, hiɗen jogii docteur Mouhamadou Sita Bari, hiɗen jogii Cheikh Mouhamadou Aboubacry, hiɗen jogii docteur Aboubacry Fofana, hiɗen jogii Cheikh Sharafuddin Kamara, hiɗen jogii, hiɗen jogii. Allah waɗi jooni ɗum ɗon no ɗuuɗi moƴƴi non. Ɓe tawata aduna on fow si tumbondiri, jannguɓe Alqur'an ɓen si tumbondiri, ɓe janngii, jannguɓe aduna on ɓen fow, karamokooɓe ɓen fewndo ɗoo ɓe inna hii, hii, ko nii Alqur'aana janngirte. Jooni ɓattoɗen ɓee ɗoo. Ko neema, ko du'aaji mawɓe men jaabi. Ko wakkilaare ko mawɓe men wakkilinoo e on qiraa'a ɗon mo tawata ko longinnooɓe ɓen faljuno longini, kañum kadi nden faljere ɗon na tembete. Wakkilaare ko ɓe wakkilinoo, ɓe yiɗi, ɓe tampi, ɓe eti, ko ɗum Allah yaltini dinɗe muɗum. Tawi jooni en heɓay geɗal meɗen yahuɓe jannga Makkatul Mukarrama, jannga Madinatul Munawwara, jannga e institut ji international ji ka tawata ko karamokooɓe hooloraaɓe aduna on fewndo o zamanu ɗoo ka janngol Qur'aana ko ɓen jannginta ɓe. Ko neema non, ko teddungal. Ɗon non ari, ɓe arti haa ɓe hewti ka meɗen. Ɓattoɗen ɓe, sellintinnoɗen. Kayril makluubi alayhim wala laalina, ɗum wonaa Alqur'aana goy. Ko faljere moolnaande. Jooni non, si en wii ɗoo enen, "Ah, menen ko alaa ɓurɗo men ganndal, menen ko nokku kaari, menen ko Telimle to, ko ton men janngiroy, karamoko amen alaa ɓurɗo ɓe ganndal." En salike, enen ɗoo, si en juuliri non, haray julde men nden sellataa goy. Sabu non ko lahnun jaliyun, ɗon ko faljere feeñunde nde tawata haray wonaa Alqur'aana on tigi janngi. Torike Allah yo Allah hawnu e sawaaba. Ko selli kon ko ghayril maghdubi, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Kono min wonaa mutakhassisi ka qiraat few. Ko mi débrouilloowo, kono wonaa ɗum ɗon woni mi, naa ndun salndu ɗon mi jokkoy haa ka ndu lannoyi ɗon. Haray ɓen jokkuɓe ɗum, ɓen no waawi en sellintinanaade. E hannde kadi, hay si ko ka internet, hiɗa waawi ndaarude, e kasetiji no woodi, Cheikh Sudaysi en, e Mahir en, e ɓe, e ɓe. On tigi no waawi awa, si a aami sellintinaade e juuɗe siɓɓe maa ɓen. Jooni ɓee janngooɓe aduna Allah on lolluɓe fof hiɓe arestiri jannde maɓɓe nden, a heɗoto ɗon, ndaara ko honno ɓe woni e janngirde, an kadi ettoɗaa ɗon débrouillard. Torike Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Naam. 669 88 46 46, 655 55 10 55. Allô? Allô? Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko tooli mo? Jaaraama, na Allah ton, haray ko Ba Souleymane Lakkole a Dominu. Naam, Souleymane, ko tooli mo? Haray ko adii lanndal ngal taho, si tawii haray tampinta, haray auditeur ɓe no faalaa, si Allah waɗi on tigi feƴƴi, hara ɓe décrocher, ɓe habbina ɗon on tigi, haa tuuru makko on hewta ƴetton mo ka antenne, tawi tampinta, tawi tampina e waɗen ko tawi tampinta kon. E haray ɗum ɗon tampina yimɓe ɓen no ɗuuɗi noddooɓe ɓen, si ɗum ɗon waɗaama, haray woɓɓe goo sikkay alaa kay noddeede. Awa. Naam. Ko radioji ɓuyɗi no gerda non. Jooni haray lanndal an ngal mi faala annde hikka ɗoo on jakka on ko ila combien tawata haray ɗin ɗon no waɗɗii jakka on. Haray ko lanndal an ngal non. Jaaraama. Naam, jaaraama. Jaaraama. Na hikka on fow. Fewndo ɗoo ni ka joɗɗen ɗoo. No waawi janngo change. Hari e ɗee balɗe, fayda ado lewru e seeɗa, hari ko 37 millions. Kono ƴawi kaŋŋe on, anndi ko kaŋŋe on jokki. Fewndo ɗoo ni ka joɗɗen ɗoo ni, ko mi sakkiti ko hanki, hecci hanki mi lanndi, ko 42 millions 500. Ko ɗon nisaabu on fuɗɗi. Kono na wonde ma ko ɗon tun. Rowani hari ko 27 millions. Ko kaŋŋe on jooni fii ya anndu hara lanndaaki hannde kadi karamokoojo. Nodda yeeyooɓe kaŋŋe ɓen, yeeyirooɓe en gros ɓen, hara ko kaŋŋe hakkundeejo on ka moƴƴugol. Lanndoɗaa ɓe ene fewndo ɗoo gramme gooto kaŋŋe ko jelu yeeyoton. Si ɓe wolnii ma on prix ɗon, multiplier on ɗon e nder 85. Montant yaltuɗo ɗon on, ko mo heɓi wano on ɗon, ko ɗon zakka fuɗɗotoo waɗɗagol mo si tawii hitaande timmi e mbuuɗi ɗin. Maanaa ko 85 grammes kaŋŋe. Mbuuɗi ɗi ittataa soodaa ɗin, si a itti ɗin ɗon mbuuɗi a heɓay 85 grammes, si a heɓi ɗin ɗon haray zakka waɗɗike ma. Ɗum ɗon woni ko euro, woni ko dollar, woni ko faran Gine, woni ko faran CFA, ko coggu ɗun ɗon on, si a heɓii ɗun, timmi hitaande e juuɗe maa, haray zakka waɗɗike. Fewndo ɗoo nii, ko mi sakkiti lanndaade kon, ko 42 millions 500, ko ɗon fuɗɗi, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allô? Allô, oui. Naam, salamu aleykum. Ko tooli mo? Waleykum salam. Ko homɓe on to wonɗon? Ko Abdul Hamid, no adda on, Na? Abdul Hamid. Naam, Abdul Hamid, ko tooli mo? Ah, naam. Naam. Ama lanndal ɗo? Naam, lande. Lala ngal no yewti, par exemple, ni so goɗɗo feƴƴini, acca geɗal ɓe. Ɓen geɗaaɓe, ɓe woni kadi nanga, so ɓe waɗi moƴƴi maa ko boni, est-ce que non kanko feƴƴi non ko waawi ton, o anndani non ka o anndata. Ko lanndal ngal. Naam. Mo lanndal iman ngal. Mo juulde fure. Ko duwaaji janngeteeɗi non pa. Naam, on jaaraama, on weltanaama, Abdul Hamid. Naam. Aranun ɗum. Aranun ɗum ko lanndi wonde si tawii neɗɗo maayi, o acci geɗal ɓe ɓaawo, si tawii ɓen no waɗde ko boni maa si no waɗde ko moƴƴi, si o annday ka o woni ton. Ko feeñanimmi kon wonde mayɓe ɓen, ɓe anndataa enen wurɓe ɓen ka ko wonɗen e waɗde. Kono non wurɗo, tentinii ɓiɗɗo, so o waɗii du'a, o du'anike mawɓe makko, pellet, ɗun ɗon kan, nde moƴƴere nde hewtoyay mo. O naftoray ɗun. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maaki e hadiis wonɗo ka Sahih Muslim, "Idha mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalathatin. Sadaqatin jariya, aw waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si tawii neɗɗo maayi, haray golle moƴƴe lannirii mo hannde kadi, sinaa hara ko ɗiɗo piiji tati o acciri ɓaawo, sadaka wonaaɗo e duncitoreede, maa ɗun hara ko ɓiɗɗo moƴƴo o acciri ɓaawo hara no du'anaade mo, maa ɗun hara ko ganndal o jannginoo, taa ngal ganndal o naftoreede. Ɗun ɗon kan hewtoyay mo. Pellet. Si ɓiɗɗo waɗi kadi sadaka, anniyanike ko mawɓe muuɗun, ɗun kadi baraaji ɗin hewtoyay. Ammaa si on tigi waɗii ko boni, yalli ɗun hewtoyay, wela ɗun ɗon no hatonjini e ɗaɓɓutugol moƴƴi. No anndaa non, no wi'a, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alayhi." Neɗɗo so surraama, himo lettiree sabu ko yimɓe makko ɓen woni e wullude mo kon ɓaawo makko. On ngol lettugol ɗon no jiɓaa moƴƴi ko honɗun woni ko faandaa. No wi'a naa lette tigi, haray no metta mo, haray mo suni, himo aani. Maa si tawii ko lette tigi tigi, haray ko si tawii ko kanko yamirno yo ɓe wullu mo, wano o yimɓe majjiyankooɓe ɓen waɗaynoo non. Ɓe wasiyotono ɓe inna yande si tawii mi maayi, ɗaɓɓanoo mi kaari e kaari en ɓen no weli daande ko wullammi, manta wowla piiji ko mi waɗaynoo kon e moƴƴereeji. Si tawii o waɗii ɗun, ɗun ɗon o lettete. Si tawii naa non ɗun o waɗi, ɗun haray lette ko faandaa ɗon kon ko haray no metta mo ka ɓernde makko, haray no sunini mo, no aanini mo, welaa mo. Kono haray wi'ugol kala ko waɗɗen ga haray mayɓe ɓen ton hino anndi, si en ƴawri, si en joldi, si en perdi, si en gaɲike, ɗun ɗon mi sikka haray no tabiti. Wa billahi tawfiq. Naam. 600, ko wi'i ka juulugol furee ɗaa, ko lanndii ɗon kadi haray ko anndi du'a jooni. Juulugol furee taban habbiraango arano ngon, taban on tigi anniyoto taw ko juulugol furee, habbira habbiraango arano ngon, o jannga Faatiha, o gayna. Habbiraango ɗimmo ngon, o juula Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya. E habbiraango tammo ngon, o laɓɓinana furee on du'a. Si mo waawi Arabu, yo janngu Arabu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' mudkhalahu ila akhiri. Habbiraango nayaɓo ngon, on tigi du'ano hoore muɗum, du'ano julɓe, hara o juutinaali, o salmina. Naam. Naam. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allô? Allô, oui. Naam. Allô, jaaraama ba. On jaaraama, na alaa toon? Yedda Allah ne alaa. Ko lanndal mi ɗon ko Ibrahima Bari. Naam, Ibrahim, ko tooli mo? Awa, bon, ko ni e woɓɓe goo men yewta, men yeddondiri ɗon. Ɗii kaburuuji. Miɗo inni ɓe wo waɗugol maande e kaburuuji ɗi, winndugol maa mahugol maa pentirgol dagotaako. Ɓe wi'i wo tawno ɗum dagotaako. Wo ka Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam, belnaa ɗon, wo no winndaa innde maɓɓe ɗon, kañum e Abubakar Siddiq, e Sayyidina Umar. Wo kono ɓen ɗo winndirte ko ɓen ɗon exemplaire ɓe ɓen. Wo luttuɓe ɓen innde winndantaake. Haray ko ngal lanndal on faalaa yo docteur en laɓɓinan mo yalla. Naam, on jaaraama. Ah, on jaaraama. tawa eɓɓugol hoore muɗum e Nelaaɗo, ma eɓɓugol furee mum e Nelaaɗo, ɗum ɗon tun tawa ko waasere needi. Ko goonga, no wi'a Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kanko woni ñentinirgal meɗen. Kono no woodi ɗi o hertori, ɗi tawata enen en, o martaba makko on, en wi'ataa en hewta enen kadi martaba makko on. Mahugol qaburu, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no haɗi mahugol qaburu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, o wi'ino taalibaajo makko Abul Hayyaj, o inni, "Abul Hayyaj, a accataa mi nele waɗanoyaa mi ko Nelaaɗo nelnoo yo mi waɗanoy mo?" O wi'i, "Awa, nelan." O wi'i, "Allaa tada'a qabran mushrifan illa sawwaytahu, wala timthalan illa tamastahu." O wi'i, Nelaaɗo no nelnoo mi yo mi waɗoy goɗɗum. Nelaaɗo imminanno yo mi yahu kala qaburu mahaaɗo towna yo mi liɓu, mi feppina yetti. Kala ka mi yi'i statue, yo mi ittu batte haa tawa anndataa ko moƴƴinano, ko ñemmbinaa ko. O wi'i Abul Hayyaaji, o wi'i, "An kadi miɗo faalaa nelde ma ya waɗanoyan ɗum ɗoo." Sino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo rentini moƴƴino mahugol e hoore kaburuuji ɗin. Ɗum ɗon dagaaki. Waɗugol maande, Nelaaɗo wanno maande. Fewndo ko Usmaan ibn Maz'un radiyallahu anhu ko faati, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, taban ko on ɗon woni e ferɓe iwi Makka ari Madina ɓen, ko on ɗon atti faataade ɗon. O surra Baqi. Ɓaawo surra, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Addani lan hayre. Ata'allamu bihi qabra akhi li adfina bi janibihi man mata ba'da dhalika min aqribai." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki, "Addani lan hayre, mi waɗa ɗo ka takko qabru ɗo, mi waɗa maande, mi annda ɗo ko qabru o siɗɗo an ɗo, Usmaan. Si siɓɓe an kadi maayoyi, haray mi adday ɓe, mi surra takko ɗo." Waɗugol maande, imma birikiije, ma kaaƴe, ma lekkun, ɗum ɗo hino dagi. Heddi ko karamokooɓe yeddondiri, karamoko salafu en ko ɓe yeddondiri. Est-ce que no sella waɗugol plaque hun winda, inna ko qabru kaari en ni, qabru Ceerno kaari ma docteur kaari ma almaami kaari? Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yaari wonde dagaaki. Woɓɓe inni ella alaa, si tawi naa mahaa ɗum, ko windugol tun plaque hun, woɓɓe inni no dagi. Ko ɓuri moƴƴude ko anngal windugol ngol. Tawi jooni, ka Nelaaɗo ɗa, est-ce que ko Nelaaɗo windi ɗum? Kaa ko sahaabaaɓe windi ɗum? Kaa ko taabi'iina en windi ɗum? Ko honde ɗum winda? Ɗum ko e ɗee balɗe winda. Faandiiɓe e ɗee balɗe ɗon, maanaa ko neeɓi woo, ko neeɓi bi ɗum ɗo winda heɓaali duuɓi 300. Bi Nelaaɗo faati, surraaɗo heɓi duuɓi 1400 e goɗɗum. Fii en ƴettataa ñaawoore e faljere ko goɗɗo waɗi. Jooni, innen ɓee ɗon waɗɓe ɗum ɗon, ɓe waɗi ijtihaad. Fii jooni arooɓe juuragol ɓen, taban no moƴƴi ka yaha juuroɗaa, sa hewtii ɗon, profita, juuroɗaa qabru Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Abubakar e Omar. Jooni non yimɓe ɓen buy senndindira ko honto Nelaaɗo woniri, ko honto Abubakar woniri, ko honto Omar woniri. Fii wota on tigi aroy fewndo Abubakar o du'anoo ɗon Nelaaɗo, maa o du'anoo ɗon Omar. No gasa waɗɓe winnduɓe ɗum ɓen fii faltingol yimɓe ɓen annda ɗo ko qabru Nelaaɗo woni ɗo. Sa du'anto mo ko ɗo Nelaaɗo ko fewndo ɗo. Ɗo ko qabru Abubakar, ɗo ko Omar. No gasa ko ɗum wasi ɓe winndi ɗum. Inne ko ijtihaad ɓe waɗi. Ɓe tinni, ɓe sikki hare ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Kono en fii ko ɓen ɗon waɗi ɗum kon, en accay ko Nelaaɗo haɗi kon, jokken ko ɓen ɗon waɗi kon. Ɓen ɗon ko waɗi kon, ɓen ɗon ko wakkiliiɓe tinni, kono golle maɓɓe ɗe naa hujja. Hujja ko ittete ko e Alqur'aana, e maa ko Nelaaɗo, maa ko Nelaaɗo waɗi, maa ko o yi'i no waɗe o deƴƴi, maa ko sahaabaaɓe fottani waɗi. Ko dalil ko e ɗum ƴettete, naa wi'ugol ɓay kaari waɗi, awa ɓay ɗum ɗo no waɗa nokku kaari, hara enen kadi ko en waɗu. So en tewtike en wi'i jooni kala ko waɗa nokku goo, enen kadi en waɗay. He, piiji goo, piiji ɗin jillondiray. Wala kullin ko mi faandi ɗo, ko mi nani ko fottanaa ko wonde mahugol qaburu on hino harmi. Maandingol hara ko kaaƴe maa ɗum ɗa wi'ɗen kon hino dagi. Ka waggol plaque wal no yeddondira, woɓɓe wi'i no dagi, woɓɓe wi'i dagaaki. Ko ɓuri moƴƴude kon, rentagol ngol ko tertagol hara waɗaali ɗum ɗon few. Wa billahi tawfiq. 46 46, haray ko ɗon woni ko noddoton. Mi tanƴini woɓɓe no ka ɓoggol. Allo? Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko tooli mo? Allo? Naam, ko tooli mo? Ko min Alseyni, wonɗo Simbaya. Naam, Alseyni, ko tooli mo? 623 62 62 63, 655 55 15 5. Ɗanine radio on takko mon. Allo? Allo? Naam, ko homɓe on to wonɗon? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ibrahim Bari mo Siddi Mbaya. Naam, Ibrahim, ko tooli mo? Naam, marɗo landal. O faala landaade ɗo, fii o janngugol Fatiha. Yewti janngi Fatiha on. Naam. Nana, ko Lakdariyu. Min jannguno nokku goo ko Lakdariyu. Naam. Ko ooti janngata Fatiha inna aamiina, tawi ko an woni imaamu. Alors, minen yi'i, miɗo nande imaamu Makka no jannga e Fatiha wi'a aamiin. Naam. Ko ɗon mi woni faala. Assalamu aleykum. On jaaraama. Wa aleykum salam. Wa barakatuh. On jaaraama. E madhab Imam Maliki on, kamɓe, almaami wi'ata aamiina. Ko ɓaawo ɓaawo ɓe wi'ata aamiina, kadi ko ɓe suuɗo, naa ɓe feññi. Ko ɗum ɗoo woni ko lolli kon e madhab Imam Maliki on, Khalil no janti ɗum ka Mukhtasaru muɗum. Ibn Abi Zayd al-Qayrawani no janti ɗum ka Ar-Risala. Imamul Qarafi no janti ɗum ka Dhakhira, bal no ka Mudawwana. Ɓe ƴetti dalil on, ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Idha qala al-imamu wala ddallin, faqulu amin." Si tawi almaami wala ddallin, onon wi'ee amin. No wa'i wa jooni, wa si tawi sendaama. Wa si laaɗo sendan hakkunde almaami on e ɓaawo ɓaawo ɓen, almaami on ko janngu Fatiha wala ddallin, ɓaawo ɓaawo ɓen wi'a amin. No gasa hara hewtaano almaami Malik ka e hadis wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Kana idha qala wala ddallin qala amin, yamuddu biha sawtahu." Nelaaɗo so maakin wala ddallin, o wi'ayno kadi aamiina, o pooɗa hito makko ngon wi'ugol aamiina. Sahaabaaɓe ɓen kadi fof ɓe wi'ayno aamiin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha ammana al-imamu fa amminu. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina al-mala'ikati ghufira lahu." O maaki, si almaami wi'ii aamiina, jente. Si almaami wi'ii aamiina, onon ɓaawo ɓaawo ɓen, onon kadi wi'ee aamiina. Sabuna mo aamiina muuɗum hawrondiri e aamiina malaa'ika ɓen, Alla yaafoto mo. Almaami wi'ay aamiina, ɓaawo ɓaawo ɓen wi'ay aamiina. Kono non ko ɗum ɗon lorli ka defte maalikiyankooɓe, ko wonde almaami kañum na yo wi aamiin, ko kanko yo janngu Faatiha wala ddaalin, ko ɓaawo ɓaawo ɓe wi'ata aamiin kadi ko ɓe suuɗu. Kono non sunna on no lunndii ɗon madhabu. Ko wi'etee goɗɗo jokkay madhab, min ko mi maalikiyankoojo, mi jokkay madhab Imam Malik. Ko si tawi madhabu on faljaali. Si madhabu on falji, woopondiri e sunna on, ko haray ko yonti accutu madhab on, o toro Alla yo Alla yaafo ɓe, o jokka. Imam Malik ko ɗum o wasiyii en. O maaki, si tawi konngol an ari luutondirgol e hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ƴettee konngol an ngol, bugoɗon ngol ka ɓaawo hoggo, gollitiron sunna Nelaaɗo on, hadis on. Ɗum ɗo ko njutteeje makko wiyetee ɗum Ma'in. Wona ko Maalikiyankooɓe ɓen tigi mi woni e wolande ɗo. Sabu na min ko mi Maalikiyankoojo, annduɗo kadi madhab on. Ko wiyetee ɗum Ma'in, njutteejo Imam Malik, taalibaajo makko, kanko filliingol konngol ɗo. O wi'i, mi nanii Maaliki no maaka. Si tawii konngol an luutondiri e hadiisi Nelaaɗo, konngol an ngol bugeengol ɓaawo miiru, ɓaawo kuuru, ƴetton hadiis on gollitiron. Tawa na Imam Malik tun maaki ɗum, a'imma en ɓe fow ɓe fillitii ɗum, ɓe wowli ɗum. E madhabuuji ɗin kadi fow, alaa madhabu mo falja nokku goo e mas'ala. A taway e mas'alaaji goo, imaamuujo on, no gasa hadis arɗo ɗon on hewtaano imaamu on, maa laawol ka o rewi o hewti imaamu on ɗon, laawol ngol sellaano on tumaati. Haray mo falji. Ɓe fow ko ɗum waɗi, oya no yuɓɓi gimɗi hollugol wonde mazhabuuji ɗin fow, haray mazhabu bee no mari e mas'alaaji goo ka tawata faljere no woodi, haray ella no e muɗum. Sa wii mazhabu mo alaa ella, mazhabu mo marɗo ella o a ƴettata, a ƴetta hay gooto. O wi'i ɗon, mo janti ɗon, o inni, "Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum aklal kilabi wa hum humu. Wa in shafi'iyan qultu qalu bi annani ubihu nikahal binti wal bintu tahrumu." O jokkiri non kadi Hanafiyankooɓe ɓen e Hanbaliyankooɓe ɓen. O wi'i si mi inni, o wi'i, o fuɗɗori wi'ugol, "Wa in sa'alu an madhhabi lam abuh bihi, wa aktumuhu fil qalbi wal qalbu amanu." O wi'i mo landike lan, an ko madhhabu on mo wonɗaa e mum, mi wowlataa few. Mi maray ka ɓernde an, sabuna ko ɓernde ɓuri holnaade. Sabuna kala mo haalanɗaa gunndoo hum maa, kan kadi mo mari mo haalnoya gunndoo hum kun. Saakoto. O wi'i mi wowlantaa on tigi ko madhhabu on mo woni. Sabuna kala madhhabu mo mi inni, ɓe addanay lan ella e makko. On si mi inni ko mi Maalikiyankoojo, inni, "Yuu, ko onon wiide bare no dagi, embale bare ko bare nee." Si mi inni ko mi Shaafi'iyankoojo, ɓe inna, "Eyyo, ko onon Shaafi'iyankooɓe ɓen inni aade no jomba ɓiɗɗo mum debbo, embale ɓiɗɗo debbo no harmi." Fof no jogii ta'awil, kono naa ɗum no wonɗen e muɗum. Almuhim, almaami innay aamiina, ɓaawo ɓaawo ɓe wi'ay aamiina. Ɗum ɗo tabiti e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa billahi tawfiq. Naam, 623 62 62 63. Allo? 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 Naam. Radio Bonheur. Naam, ko Radio Bonheur. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe on to won ɗon? Ko Kiti Ankol Senki la lanndo ɗon fii sardiiji ka julde ɗo seeɗa. Naam. Haray wo fii ka ruttugol nii, e kono ka alansara ɓay ko yaa ruttu ɗiɗi, juula alansara. Jooni non, jooni non haa alansara on, hara heewi tefara woni wa jooni ono 50. Si arɗaa ka juulugol, ndaara tawa leer on fayda ɗum annike. Naam. Tawa e juulde ɗon alansara wattoya ɗiɗi ɗiɗi e ruttu, ƴettee ɗen ka haray ɗon hiɗe laawi. Naam. Ɗimmal ngal, woɓɓe kadi si ruƴƴi fii ka fana. Ɓe juuli fana on ɓe gayni ka ruƴƴugol, ɓe sottay, ɓe juulnoo ɗon, ɓe ruƴƴa feere. Haray si on tigi ruƴƴi ka juuli ɗon, si tawi ɗum ɗon haray ko ella. Naam, on jaaraama. Tata ɓun no fii ɓantugol juuɗe ɗen juula. Ko no, laabi jel duwa ɓanteede, on tigi ɓantude juuɗe ka, soono, so on tigi ko ɓantude juuɗe, soono wo soono, soono wo soono. Haray ko non natti kadi mari. Naam, on jaaraama. Tawi on jaaraama. Alansara, ruƴƴugol ɗiɗi alansara ko sunna mutlaqa, wonaa sunna ratiba. Ɗen anndi en janngiino ɗo ka deftere men ɗo e alarbaaje ɗen, neeɓaali ko jannguɗen ɗo, Sunanu Ratiba, ka fiqhu sunna. Sunnaaji ɗi Nelaaɗo duuminoo e mun ɗin, wi'ɗen ko ɗiɗi ado fanaa, ɗiɗi si fanaa juulaama, ɗiɗi si futuro juulaama, ɗiɗi si ge'e juulaama, ɗiɗi ado subaka, wona darɗe 10. Maa hadis Aisha on e Ummu Salama, nayi ado fanaa, ɗiɗi si fanaa juulaama, ɗiɗi si futuro juulaama, ɗiɗi si geeƴe juulaama, ɗiɗi ado subaka, wona 12. Ɗum ɗo, ɗiɗo ko sunna ratiba. Ado alansara on ko sunna mutlaqa. No moƴƴi si a ari tawi alansara on juulaaka, hay si tawi heewi, hay si woni 50, hay si woni 17 heures, tawi juulaaka taw, ɗa waawi ruƴƴugol ɗon ɗiɗi, ella o alaa. Amma si a hewti a tawi hiɓe darnude, tawtu ɓe juulo. Yarli non a ruƴƴoyay ɓaawo ɗum. Ɗo no yeddondira ko ɓuri sellude kon ko wonde naafugol naafiilo nii tun naafataake si alansara juulaama. Ɗon e naange mutude. Naafiilo ngu alaa sabu. Amma naafilooji humondirɗi e sabuuji, si ɗin sabuuji waɗii fewndo ɗon, ɗon on tigi naafay. Wano tahiyatul masjid, on tigi naati ka juulirde ɓaawo alansara. Yo juulu salmingol juulirde nden. Ma rakatu tawaf, rakatay tawaf. On tigi wangike o gayni ɓaawo alansara, yo ruƴƴu. Ma sujudu tilawa, e ko wayitta wano non. Kono ɗo, si fii naafu kon ti naafayno kon ado alansara, si ɗun laawike mo, wota on tigi yoɓu ɗun ɓaawo alansara on. Sabuna, ari hadis la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, o maakani sahaabaajo goo, o wi'i, si subaka juulaama, accu ɗon juulugol taw haa naangen fuɗa, nge toowa seeɗa, sabu ko hakkunde galaaɗi seytaane nge fuɗata. O wi'i, si ɗun nge toowi ɗon juulu, julde ko tawetee ɗun, ko seedetee ɗun. Juulaa ɗon haa naangen tumbo ka tumbotoo ka hoore ɗon, si nge tumbike ka hoore, accaa ɗon kadi juulugol haa nge liiƴoo ka hoore. Si nge liiƴiike ka hoore, juulaa ɗon haa kadi alansara juulee. Si alansaraa juulaama, jogitoɗaa, accaa ɗon juulugol haa naange muta, sabu ko nge mutata ko e hakkunde galaaɗi seytaane. Hadis selluɗo. Kono Cheikh Albani no addi ton hadisaaji goɗɗi goo wonde no sella ka on tigi naafa ɓaawo alansaraa. Kono ɗiiɗa hadisaaji haɗuɗi, ko ɗin ɓuri jogaade doole e tele ngon senngo ɗon. Amma, Lanndal maɓɓe ɗimmal ngal ko juulugol waqtu fana on, wano masalan, sotta non fii ruɗɗugol non. Eyo, sottugol ka juuli farilla ɗon, si naafa, no tabiti e sahaabaaɓe, wano Abdullahi ibn Umar, o sottayno wonde. Sahaabaaɓe ɓen, si salminanooma wonde ɓe adondirayno ka piliyeeji juulirde, fii wota on tigi ta taƴƴutu, ta goɗɗo taƴƴutu on tigi. Kono tabitii wonde, on Abdullahi ibn Umar, tabitii e sahaabaaɓe buy, ɓe ruƴƴitii ka ɓe juuli farilla ɗon. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki ɗan neɗɗo si o juuli, fannin o sottaali ka o juuli ɗon, malaa'ikaaɓe ɓen no du'anaade mo. Ko ɗun waɗi woɓɓe goo wi'ɓe naa yo on tigi sottu ɓen, ɓe ƴetti oo ɗoo hadis, wonde ka on tigi juuli ɗon fii musallaahu, ma daama fii musallaahu, fannin himo ka o juuli ɗon, ɓe inni ko place ka o darii ɗon tigi. Fannin o sottaali ɗon, haray malaa'ikaaɓe ɓen no juulude e makko. Jooni non si o juulii ɗon, o immitike kadi ɗon, o dartike ɗon fii ruƴƴugol, haray himo ɗon, haray malaa'ikaaɓe ɓen no du'anaade mo, haa tuma o gayni kadi ruƴƴugol ngol. Kono si o sottii, kamɓe ɗon no ɓe faami non, haray malaa'ikaaɓe ɓen acci du'anagol mo. Ɓen non on tigi wonugol ka malaa'ikaaɓe ɓen du'antoo mo ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Kono ka raɓɓiɗi ɗon, ko newani on tigi ɗon woni yo waɗu. No sella ruƴƴutugol ka juuli farilla ɗon, hara sottaali. Mo sotti ella alaa e muɗum fow, sahaabaaɓe ɓen waɗiino e ngon senngo ɗon. Amma lanndal tammal ngal townugol juɗɗen, ko honto juɗɗen townetee ka julde? Ko ɓuri sellugol kon juɗɗe no townee nokkeeli nayi. Heɗe ɗen moƴƴi ɗoo, wonaa madhabu on ɗen e yaarude e muɗum. Sabu na Hanafiyankooɓe ɓen e Maalikiyankooɓe ɓen no wi'i kamɓe juuɗe ɗen ko townetee woo ko ka habbiraango arano tun, ka takbiratul ihram. Yeeso ton townataake few. Kono hadisaaji ɗin no lunndii ɗon e mazhabuuji maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo few. Ko ɗum waɗi Cheikh Imaamul Bukhari no walli fii deftere fii townugol juuɗe ɗen pet. O wi'i, salaatu raf'il yadayni, aw kitaabu raf'il yadayni, fii townu ko honto juuɗe ɗen townetee si no habbireede ka julde. Hadis selluɗo, muttafaqun ala sihhatihi, wonde hadis Abdullah ibn Umar, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si mo naatde ɗum ka julde, o townayno juuɗe ɗen si o habbira, adda haa ka noppi, maa haa ka balaaje, maa ka fewndo ɓernde. Ɗon go'o. Si o fokkitanii rukuu on, ɗon kadi o townay juuɗe ɗen, o habbira, towna ɗe haa ɗe hewta ka fewndo noppi, maa ka balaaje, maa ka fewndo ɓernde. Si o ɓantike, o wi'i, "Sami Allahu liman hamida," ɗon kadi o townayno juuɗe ɗen, wonii tati. Ko heddi nayaɓun ɗun, si o tayyike tayya arano on o gayni, himo immanaade darnde tammere nden, ɗon kadi o townayno juuɗe ɗen si mo habbirde. Ɗii ɗoo nokkeeli nayi no tabiti. Hadis Abdullah ibn Umar on wi'i o townataano sinaa ɗun ɗoo. Hadisaaji goo no ari wonde si o sujjii, o jottike hakkunde sujjude ɗen, o fokkitanii kadi sujuudu ɗimmo on, ɗon kadi o townayno juuɗe ɗen. Kono no yeddondiraa si ɗi hadisaaji no selli maa ɗi sella. Amma ɗii ɗaa nokkeeli nayi, ko ko tabiti. Fii Maalikiyankooɓe ɓen waɗaali, Hanafiyankooɓe ɓen waɗaali. Kono ɓay tun Nelaaɗo waɗi, wa rabbil Kaaba, wallahi, Nelaaɗo wanno hadisaaji selluɗi, bal Imaamul Bukhari no addi hadisaaji ɓurɗi hadisaaji 20 e batteeji yahayɗi e 30. Himo filli e sahaabaaɓe Nelaaɗo yonayɓe 28 ka raful yadayni, wonde ko non ɓe juuliraynoo. E maɓɓe Khulafa'ur Rashidun al Arba, Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, ɓe fow ɓe townayno juuɗe ɗen si ɓe habbirde habbiraango arano ngon, e si ɓe habbirande rukuu on, e si ɓe ɓantike ka rukuu, e si ɓe immike ka tayya arano. Haray ko ñentingol Nelaaɗo ko ɗun ɗon ɓuri haanude, e ɗi wi'ugol mi ñentinay almaami kaari maa almaami kaari. Wa billahi tawfiq. Naam, haray miɗo lanndoo ɗon fii ka salaatul iid e salaatul janaiz. E ɗon kadi haray ko honto e honto juuɗe woni ko ɓantetee, woɓɓe ɓantay kabiraali ɗin fow, woɓɓe kadi ko kabiraali aranol ngol. No yeddondiraa wano ka julde iidi, arii e sahaabaaɓe, fillaama e sahaabaaɓe tato maa ɓe nayo, mi yejjitii adadu on tigi, sum tato maa nayo. Ɓee ɗoo ɓe townayno juuɗe maɓɓe ɗen ka kabbiraali. Fillaaka, heɓaaki hadis tabutuɗo, selluɗo, wonde la sallallahu alaihi wasallam ko honno waɗani, o townano juuɗe ɗen ka o townataano juuɗe ɗen. Ɗo ko golle sahaaba ɓen ɗo woni townooɓe juuɗe ɓen, ko ɗum ɗo ɓe ñembini. Ko ɗum ɗon non tanƴinaa ɓuri sellude. Fii kala no Cheikh Albani kanko himo telen ka juulugol fure, himo salii ɗum ɗon fes, o wi'i ɗum ɗon fii sahaabaaɓe waɗi, ɓay Nelaaɗo waɗaano. Kono nokkeeli goo aray tawa sahaabaaɓe waɗa, Nelaaɗo waɗaano, kono sahaabaaɓe ɓen waɗi, inne yo waɗe ɓay sahaabaaɓe ɓen waɗi. Si sahaabaajo waɗi hay si ko gooto, huunde, heɓaaki sahaabaajo goo lunndiiɗo, tawi o sahaabaajo ko waɗi ko alaa hadis lunndiiɗo ɗum ɗon, alaa aaya Qur'an lunndiiɗo ɗum ɗon, haray ɗum ko hujja. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Jooni non, no Cheikh Albani e nokkeeli goo, o ƴetta ɗum o waɗa hujja, nokkeeli goo o wi'a ɗum ɗon naa hujja. Ko haani kon, imma on tigi ƴetta fow, wonde ko hujja maa o ƴetta fow wonaa hujja. Haray ko ɓuri moƴƴude, min ko mi suɓii kon, miɗo tawti wiiɓe yo on tigi townu juuɗe ɗen e ɗin ɗon ɗiɗi non, habbirgol ka iidi wo, habbirgol ka juulugol fure wo. Ka qiyaasan e julde nden, ɗe wonno fof ko julde. Nde anndaa Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ka habbiraango arano, o townay juuɗe ɗen. E memminaare ɗen kadi o townay juuɗe ɗen. Ɓe yawi jooni du'aaji ɗin wonooji hakkunde kabbiraali ɗin. No wa'i wa ko wonata kon hakkunde habbiraango arano ngon ka julde e waggol rukuu on. Fii sendigol hakkunde muuɗum, on tigi waɗi takbir, on tigi towni juuɗe ɗen. Kono si on tigi townaali kadi, na wonde ɓe haray on tigi wi'ete o lunndike sunna. Kono non, ñentingol sahaabaaɓe ɓen ko ɓe wannoo kon no tanƴina haa ɓatta felliteede, sahaabaajo sincantaa hoore muuɗum goɗɗum ka diina, tawa o yi'aano Nelaaɗo no waɗi. No waawi hara on tigi yii Nelaaɗo no waɗi, kono o wowlaali, kanko o waɗira non tun. Haray ko ɗum wasi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, min ko ɗum ɗon mi suɓi. E hoore mas'ala on ko mas'ala khilafiyya, ko yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, gila neeɓi haa hewti fewndo ɗo. Wa billahi tawfiq. Naam. 623 62 62 63. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Ibrahima Wosi Diallo. Naam, Ibrahima, ko honto wonɗon? Ni miɗo Concasseur. Naam. Haray miɗo hiwro ɗon, docteur. Naam. Weltano gollooɓe Bonaire ɓen. Weltanaama no kay. Haray miɗo mari ɗon ko mi lanndooɓe. Naam. Si o juulugol e Nelaaɗo. Woɓɓe wi'a o wi'ugol salla sallam. Naam. E wi'ugol sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. E wi'ugol sallallahu alayhi wa sallam. Wo fow no fota. Ɗum non ko lanndal an aranal ngal. Naam. E miɗo lanndoo ɓe rewɓe ɓurtu men ɓanginangol. Naam. Si a ndaari wano e ɗee defte selluɗe Sahih Muslim e Bukhari, a yi'ay ton ko Nelaaɗo maaki imaamu ɓen ɓaawo an ko ɓe 12. Nokku goo ɓe maaka kullu ummin Quraysh. Miɗo lanndoo docteur, ko homɓe woni ɓen imaamuɓe ɗon 12, ɓe ɓurti men ɓanginangol fii ɓen ɗon. Haray miɗo weltanii ɓe moƴƴere, albarka ba. On jaaraama. Jaaraama. A weltanike mo, weltanaaki ma. Mi weltanaaki ma few, sabu miɗo anndi ko a shi'aajo. Ɗon goo. Ɗiɗi, ɗen defte ɗe wi'ɗaa ɗon, defte selluɗe. Ɗi hadisaaji ɗi wowluɗaa ɗon, Nelaaɗo maakaali ɗi few. Nelaaɗo maakaali, naa ka Sahih Bukhari, wonaa ka Sahih Muslim. O maakaali ton almaami ɓe ɓaawa ko ɓe 12. Atahaddaaka, ɗaɓɓutu. Innaami, hadis raqmu kada. Wala kullin ka juulgol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓuri timmude kon, ko salaatul ibrahimiyya. On ɓuri timmude. Almaami go sallam, sallam, wano buy ɗo dogi e ɗen ɗe yimɓe. Ga Rasul sallam, sallam. Ɗo naa ko haani. Sallam, sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. On ko siiga selluɗo. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko siiga selluɗo. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko siiga selluɗo. Ɗiɗo fof hino selli. Kono non sallam, sallam, buy ɗenngal ngal, naa wonde makko tewagol. Kono ko hawjugol ɗenngal ngal mortoo, hara on tigi wowlaali moƴƴi. Yo on tigi wowlu. Sabu na jooni si ko innde lanɗo on wonɗaa e wowlude, maa innde ministirjo, a wowlay haa laaɓa. Fonction ji ɗin fof a wowlay. Chef de l'État, ɗum ɗo e ɗum ɗo, maa honorable kaza. Kono a wowlataa ɗum ɗenngal ngal mortoɗon wowlaa no faalirɗaa o. Sa juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wowlu haa timma. Won non si tawi ɗenngal no mortoo wonde, ko ɗenngal ngal mortotoo kon, sa waɗaali ɗum non aada maaɗa Alla nanngitirtaa on tigi. Haray shi'aajo o wowlay tun, mi annda. Yo terto, jooni shi'aaɓe karamokooɓe maa ɓe lanndo ɓe, mun to lanndo lan hay fus. Hadis alaa ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki almaami ɓen ɓaawo an ɗoo, ko ɓe 12 ka hadisaaji selluɗi. Hadisaaji shi'a ɓen non no wowli. Almaami ɓen ko ɓe 12. Ɓe ƴetti ɓe fow, ɓe waɗi, hiɓe waɗi ɓe ɓure moolanaaɗe. Taban menen Ahlu Sunna wal Jamaa. Meɗen jaɓi, meɗen tabintini, meɗen gomɗini, meɗen hooli, meɗen yiɗi yimɓe suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Meɗen tabintinani ɓe kadi ɓure ɗen. Ali e zurriyaaji mun ɗin ɗi fow majji. Ko tedduɓe, teddinteeɓe, Alla no okki ɓe ɓural hertingal wonugol siɗɗo Nelaaɗo. Kono wonugol siɗɗo Nelaaɗo tun, ɗun tun jonnataa goɗɗo teddungal, sinaa on tigi wakkili ka diina. Ɓay Abu Jahali en ko e siɓɓe Nelaaɗo. Abu Taalib ko bappa Nelaaɗo. Ko on tigi teddirta ko yiɗugol diina kan. Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe feƴƴintinnataa non sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ka sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen maa siɓɓe makko ɓen place ka ɓe haani ɗon naɓa ɓe placeji Alla maa placeji nelaaɓe Alla ɓen, yo Alla hawrindin e sawaaba. Amin. 623 62 62 63. Allô? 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 Alaa ton. Alhamdulillahi. Ko homɓe on to wonɗon? Ko Ceerno Amadou Diallo, wonɗo Koloma. Naam. Mar Landam. Naam, Ceerno Amadou. Ko fii goɗɗo arii tawi woɓɓe no juulde futuro. Hara ɓe gaynii futuro on, ɓe nanngani geeƴe ɗen. Ah, ko futuro on haanɗaa juulde. Haray ko a jokkuɓe ka geeƴe ka, ko honno geɗata? Ko ɗum faalaa on faltana. Naam, jaaraama. Eyi. Mo ari tawi geeƴe no juuleede, kanko o juulaali futuro. Wono ka mazhab Imam Malik e Abu Hanifa, ɓee ɗoo kamɓe hiɓe yaari wonde sellataa ka almaami on e ɓaawo ɓaawoojo on luutondira julde wonaande e juuleede nden. E misal, hay si tawi darɗe no fota, almaami no juulude alansara, an a juulaano fana, araa ɗon an juulaa ɓaawo makko, anniyoɗaa an ko fana, te kanko mo annii ko alansara, kamɓe ɓe ni ɗum sellataa. Itti e sikke si tawii mbaadi julde nden no serti. Anndi hakkunde futuro e geeƴe, mbaadi ndin no serti. Futuro ko darɗe tati, geeƴe ko darɗe nayi. Kono ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko Imam Ahmad, Imam Shafi'i wi'i kon, no sella ka ara anniyoɗaa ɗon, an ko futuro wonɗaa e juulude. Jokka, so on fuɗɗodu, so on heɓii tati, jooɗɗaa habboɗaa ɓe ɗon. Haa ɓe adana e ɓere maɓɓe nden, ɓe tawta ka jooɗɗaa ɗon, tayoɗon non, salminon, immoɗaa juulaa geeƴe maa ɗen, si tawii shartiiji renndingol ngol no timmi. No sellira non. Bal Cheikh Uthaymin, kanko emo yaari wonde, ko kanko tun non mi yiiri ɗum ɗon e karamokooɓe ɓen, tawa mi ndaaraali non karamokooɓe ɓen fow wowli e mas'ala on. Kanko mo inni no sella sa ari ka tataɓere maaɗa, ɓe immanike nayaɓere, tayoɗaa ɗon, salminaa, immoɗaa tawtaa ɓe ka nayaɓere maɓɓe ɗon, fuɗɗoɗaa ɗon, anniyoɗaa ko geeƴe, heɓiɗon nden ɗon, si ɓe salminii, immoɗaa addaa ɗeya tati. Kono ko hay'a gariba jiddan e an, almaami on wonangol ma almaami julɗe ɗiɗi, wagutuuji ɗiɗi, kono ko karamokoojo non anndaa ɗo. Ɓurɗo buy, ɓurɗo lan ɓuri, ɓuri ɓurɓe lan ɓen kadi, kono mi yi'aali goɗɗo goo no woodi ɗum. Almuhimmu on ndii mbaadi ɗaa, ndin ɗon kan haray no sella, wa billahi tawfiq. Naam. 655 55 10 55, 669 88 46 46. Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. 623 62 62 63. Allô? Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam, salminaama. Naam, ko on ɓe, ko on toon ɗon? Haray ko wi'eteeɗo Alsana Bari, yo wonɗo na Lambanji. Naam, Alsana, ko tooli mo? Haray ko mari ɓen, no yeetoo ɓen ceernooɓe ɗon ko yewtere maɓɓe nden no labaa fof. Naam. Kono haray menen baŋŋe Maalikiyanɓe ko ɓe ngono ko ɓe haali ɗon fii wagutuuji ɗin, ko ɓuri ɓurtondirde wano futuro e geeƴe. Haray Maalikiyankooɓe ɓen ngon ko ɓe wi'i kon ɗum non no selli yewtere maɓɓe nden ko ɗum si mi wi'i hinde laaɓa. Naam. Haray min ko mari ko mi lanndooɓe. Naam. Haray ko ɓe lurrondirooɓe hakkunde ɗum ɗo yiide laawi laawi, ɓe haala ɗum ɗo wi'a ɓee ɗo annabaaɓe ɓe nani. Hono Seydina Abubakar e Liya en inna ko ɓee ɗo ɓuri ɓee ɗo, haray ɗum ɗon leɓidaa haanaa e muɗum. Ko ɗum mari ko mi lanndoo ɓe, walla hino haani ko ɓe haalata ɗum, wano laawi ɗi. Ɓay min kam mi jokkaa laawi laawi, wano ko ɓe haalata ɗum, ko ɗum woni mi lanndoo Ceerno ɓe ɓurta faltaade. Naam. Wala, jaaraama. Lanndal ngal no mumi seeɗa. Laawi laawi, si innama laawi laawi. Ka madhabuuji, madhahibul fiqhiyya no woodi, madhahibul aqdiyya no woodi. Ka fiqhu, en jogii madhab Abi Hanifa, ɓe Hanafiyankooɓe. Ɓe jogii ɓe Malikiya, en jogii Shafi'iyya, en jogii Hanbaliya. No ɗi sincirano, maa no ɓe hecciri non, ko non mi lintiri ni. En jogii Zahiriya. Jooni en jogii ɗum ɗo mahaaki e sahaabaaɓe. Ɓay ɗii ɗoo fof ko ɗi sincaa ko ɓaawo sahaabaaɓe faatagol, taabi'iina en faatagol, ko e taabi'i taabi'iina. Abu Hanifa no wi'ee kanko ko e taabi'iina en o jeyaa. Woɓɓe no inni o yiidi e sahaabaaɓe ɗiɗo, woɓɓe wi'i sahaabaaɓe tato, woɓɓe wi'i o yiidaano e sahaabaaɓe. Kanko konti kono ko e, yani, imma taabi'iina ma taabi'i taabi'iin. Ɓaawo makko, Almaami Maaliki ari. Almaami Maaliki ko hitaande fergu tawi no yaara duuɓi 93 o jibinaa. Ɗum ɗoo humondiraa e sahaabaaɓe. Jooni non, no woodi madhahibu aqdiyya, laawi, tawa ko ka finde, ko ton ɗum naa fiqhu, ko ka finde. Hiɗen jogii Jahmiya, hiɗen jogii Mu'tazila, hiɗen jogii Asha'ira, hiɗen jogii sifa ɗin, ɗin no madhahibuuji. Jooni non, si tawii ko ɓurdindingo sahaabaaɓe ɓen, inna Abubakir ko kanko ɓuri. Heedi ɗon Omar, heedi ɗon Usmaan, heedi ɗon Ali, heedi ɗon e njeego luttuɓe ɓe Nelaaɗo seedanii wonde naata e aljanna. Heedi ɗon, masalan, e ahlu Badri, e ahl Bay'at Ridwan. Si ko ɓurdindingol ɗum ɗoo, haray hadis selluɗo kin wonɗo ko Sahih Muslim, e mo Abdullah ibn Umar filli, o wi, "Kunna nufadilu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasma'u wa la yaqulu shay'an." Mo wi meɗen ɓurdindinnayno hakkunde sahaaba ɓen, tawa Nelaaɗo no jenti, o maakataa e huunde. Men inna ko ɓuri en moƴƴude ko Abubakir. Men inna si feƴƴi Abubakir ko Umar. Men wi'a si feƴƴi Umar ko Usmaan. Men wi'a si feƴƴi Usmaan ko Ali. Tawa Nelaaɗo no jenti, o wi'ataa o oya. Woni sunna taqririya. Ali radiyallahu anhu, goɗɗo ari inni, ene, onon sahaabaaɓe fof mo ɓuri moƴƴude? O wi'i Abubakir. O wi'i si feƴƴi Abubakir, o wi'i Umar. O wi'i, mi faalaaka landaade ma hannde kadi. O wi'i, aa, ko an heedi ɗon. O wi'i, ana wahidu minan nas. O wi'i, min ko mi gooto tun e yimɓe ɓen. Ko mi gooto tun e yimɓe ɓen. Almuhim, sahaaba ɓen hiɓe ɓurdi pellet. Nelaaɗo no holli wonde hiɓe ɓurdi. Rewtugol ka Nelaaɗo maaki ɗon, mo Nelaaɗo maaki, oo ɗoo no ɓuri, maa ɓure ko Nelaaɗo maakannoo on ɗon kon, a fillitagol ɗum na ella. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, masalan, ala sabi misali Sayyidina Abubakir, o wi, ɓaawo lanndaama yimɓe ɓen fof ko hombo ɓurete welde? O wi ko Aisha. O wi ka worɓe no worɓe fof hombo ɓurete welde? O wi ko ben makko, Abubakir. A lintugol ɗum ɗon na ella. Kono non, sahaabaaɓe naya aybin hay gooto. Naya ɗuytu hay gooto daraja muɗum. Ɓe fof Alla wi weltanike ɓe haala lanni. Kono non hakkunde maɓɓe tun hiɓe ɓurdi. Si tawi ko ɗum ko faandiɗaa, mi faamaali, si na ɗum noddan ka privé, lanndal maa ngal no mumi seeɗa, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillahi, ko homɓe on to won ɗon? Ceerno Boubacar, wonɓe Siman Mbociya. Naam, Ceerno Boubacar, ko tooli mon? Mi weltanike docteur en ɗon. Nani men nani lanndal maɓɓe, goɗɗo goo nodduno ɓe ɗon lanndii ɓe fii Khulafa'u Rashiduna. On no wi'i o Nelaaɗo maaki ko 12, o hadiisa on no joli ka Bukhari. Maintenant, docteur maaki o ɓe yaali on hadis ton. Jooni haray ko mi wi'ata auditeur ɓe marɓe Sahihul Bukhari ɓen fow, yo ɓe ndaaru ka Kitaabul Ahkam ka baabu istilaafi, hadis on no ɗon, Nelaaɗo maaki ko 12 lontotooɓe. Donc si docteur wi'i yaali on hadis ton, haray yo ɓe ɓurtu ndaarde kadi. Haray ko ɗum, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam. An anndaa ko woni Sahih Bukhari, aslan anndaa Sahih Bukhari. Khulafa'ur Rashiduna ko anndaa ko Khulafa'ur Rashiduna ko ɓe nayo. Ko ɗum ɗon julɓe ɓe fof anndi, haa heddi onon. Wa billahi tawfiq. 655 55 10 55. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Radio Bonheur? Naam, ko Radio Bonheur. Ko homɓe, honto wonɗon? En direct wonɗen ni hannde, le 4 septembre 2020. Ko homɓe, honto wonɗon? Ko Bari Abdoulaye Bambeto. Naam, Abdoulaye, ko toori mo? An faala lanndade docteur en no, ɗan salmina ɓe no. Naam. Si o juulgo safe witre. Si tawi a juuli tuma goo, a acci tuma goo, si na illa. Parce que min non ko mi lanndol personnellement ɗum non ko parce que no sattani lan moƴƴa. Si tawi a waɗi tuma goo, a acci non tuma goo, na problème ma, il faut, c'est obligatoire, ɓe juula tuma o tuma. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Witri on, na shafi on, witri on ko sunna tentuɗo. Wonaa obligatoire, sa acci a maraa bakkaatu, kono haray baraaji moolanaaɗi non fuutike ma. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Awtiru ahlal Qur'aani, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra." Onon, o wi'i, onon yo yimɓe Alqur'aana. Onon yo yimɓe Alqur'aana, waɗee witri. Juulee witri. Alla ko fuujuɗo, himo yiɗi ko fuuji. Nokku goo o wi'i, "Inna Allaha qad zadakum salatan wa hiya khayrun lakum min humri na'ami. Wa ja'ala waqtaha ma bayna al-isha ila tulu'il fajri," aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aɗa maaki Alla ɓeydanii on julde e ɗeya jowi. O waɗi e nden juulugol nde no ɓuri moƴƴande on heɓugol e neemoraaɗi boɗeeji, ɗum ko gelooɗi ɓurɗi hittude ɗin e wonande ngaynaakooɓe gelooɗi ɓen. O waɗi waqtu on hakkunde geeƴe juulegol ɗon e fajiri feerugol. Duumagol e accugol fajiri, ɗum ko ella. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe goo no wi'i, meɗen kontaynoo ɓe juulata, duumiiɓe ɓe juulata witri ɓen, fayde ko e naafigi ɓen ɓe jeyaa. No hara eto wakkiloɗaa, juulaa witri on kan, a ko fanɗi woo, juulaa witri on. Si tawii a anndi sa waalike a weetoray, ma a immoyke o hara fajiri ndin feeri, sa juulu geeƴe tun watta ɗon witri ma on. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o waɗino witri ka fuɗɗoode jemma, o waɗi ka hakkunde jemma, o waɗi ka lannoode jemma. Kono non duumagol e ngal witri on, ɗum haray ko ella moolanaaɗo. Torki Allah hawrin e sawaaba. Naam, amin. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allo? Allo? Oui, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alaa toon, no e jam? Alhamdulillahi. Ko homɓe on to wonɗon? Min ko Mamadou Ganda Diallo mi wiyete. Naam. Min ara ko lanndal mi mara ɗon. Naam, lande. Min on si goɗɗo nawni ni, jooni non ɗoccugol heɓa mo. E nder ko o ɗojjata kon, o ɗojja haa tawa ko maa o tutta. Si tawii ɗon haray ɗojjugol ngol tuurane fooli mo o tutti, haray si julde nden bonii maa si ko, si bonaali. Naam. Ko ɗum non. Tuttugol ngol bonnataa julde nden, kono si on tigi tutti, tawi ɓay woni ko o muttar, ɓayda feere alaa, yo on tigi tuttir ka senngo mun nano. Maa si tawii mo jogii Kleenex ka o tutta e mun, o tutta, o watta ka jiifa, kono o wattira ka senngo nano. Taw on tigi tuttir ka qibla, taw tuttir kadi ko ñaamo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no haɗi juuloowo o tuttirgol telen ka qibla makko, maa ɗum ka senngo makko ñaamo, yo tuttir ka senngo makko nano, ɗum haray bonnataa julde nden. Wa billahi tawfiq. Naam. 669 88 46 46. Allo? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Njaaraama ko. Njaaraama ko homɓe on to wonɗon? Ko Sayku Umar Diallo wonɗo Siki. Naam, Sayku Umar, ko tooli mo? Mi weltanii kan ɗon. Eyi, lan faalaa lanndaade wano ka mazhabuuji ɗo. Naam. E wano Maaliki, wano Saafai, wano Hambali, wano Abu Hanifa. Ɓee ɗoo fof yalli Nelaaɗo wi'uno, si Maaliki arii, jokkee Maaliki. Walla si Saafai arii, jokkee Saafai. Walla si Abu Hanifa arii, jokkee Abu Hanifa. Yaani kamɓe nayo ɗon. Yalli Nelaaɗo wi'uno jokkee ɓe, walla dal ɗo hara ko sappani en jokkuɓe, hara ko tigi tigi ɓay ko e hoore soobee ni, wonaa e sama kala. Ɗimmun ɗum. Lanndoo ɗon, docteur, wano ndee fedde wi'eteende Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ɓay inde wowleede fii mun hannde e aduna on, nokkeeli buy. Naam. Ko moftaali honɗi feƴƴunooɗi wi'aa Ahlu Sunnati wal Jamaa, walla ko Nelaaɗo wi'unoo ɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa? Walla dal ɗoo ko ɗum ɗon mi humpaa anndugol, ko honto Ahlu Sunnati wal Jamaa? Naam. Tayyib. Jokkugol ɓee almaamiiɓe ɗoo nayo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o sappaaki inɗe maɓɓe ɗen. Kono si a jokkay fewndo ɗoo sunna, a tawa hiɓe ka laawol ton. Wi'aaka jooni ko bee jokkaaɓe. Kono ɓee ɗoo ko kamɓe woni almaamiiɓe ɓe tawata no tabiti e hoore deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe wakkili e muuɗum, ɓe janngi, ɓe firi, ɓe janngini, haa Alla winndani ɓe, okkori ɓe yimɓe yiɗugol ɓe, jokka pehe maɓɓe ɗen. Wonaa kamɓe sincani hoore maɓɓe. Ko Alqur'aana e Sunna e ijma e qiyas, istishab, ko ɗin daliiji ɓe jokki. Masalan, jooni, si a faala yaade ɗoo saare, honto rewata? Ka laawi. Si a rewi ɗoo jooni ka principal ɗoo, yahooɓe saare ɓen, rewooɓe ɗon ɓen fof ko ɗon jokkata. Si tawi ko ka autoroute rewɗaa, tawi ɓen ɗon kadi ko ɗon, maana ko ɗum woni ɗi laawi. Wonaa wondema Abu Hanifa, ma Malik, ma Shafi'i, ma Ahmad, ɓe sincoy goɗɗum ngoo ko wonaa sunna Nelaaɗo, ko wonaa diina. Wi'e jooni yo jokke ton. Si a jokkay ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wannoo ko, attiiɓe ma ɓen, ko ɓen non rewiino ɗon, ko ɓe jokka batte ɓen ɗon. E kadi no faamirta non, ɓen ɗon no ɓe faamirnoo diina non no ɓuri an no faamirɗaa non, no ɓuri min no mi faamiri non. So a aray jooni e masalaaji goɗɗi goo, taban aray masalaaji goɗɗi goo, hato ñinaɗa lanndoo ko honɗum Imam Maliki wi'i, ko honɗum Shafi'i wi'i, ko honɗum Ahmad wi'i. Hato ñinaɗa lanndoo. Ko waɗi dalil on no feeñi. Kono aray jooni e masalaaji goɗɗi goo, taway a ɗaɓɓay ka Alqur'aana a yi'ataa feeñantaama ton. A ndaaray ka Sunna sallallahu alaihi wasallam feeñantaama ton. Ko bee yiltoɗaa ndaara ɓurɓe ma ganndal ɓen ko honɗum, honno ɓe waɗiri qiyaas, ɓe ɓattidiri piiji ɗin haa ɓe yaltini ñaawoore jokka. Si tawii no hara waktu no yaajuno, mi addanten ɗoo jooni masalaaji ɓurɗi 10, mi lanndo ma ñaawoore a waawataa nde anndude. Si na hara a yilti e ɓen karamokooɓe ɓe wi, wonɗa e wiide ɗoo si Nelaaɗo no wi'no yen jokku ɓen. Ɓen ko gite maɓɓe seeɓunoo kon fii yi'ugol ñaawooje ɗen, ko ɓe laɓɓinanno Alla kon, ko ɓe joginoo ganndal kon, enen en alaa ɗum. Haray maande maa nden ko maande Shi'aajo. Ɓen ɗon wonaa ɓe yaweteeɓe. Kay Ahlu Sunna wal Jamaa, en alaa e ndaarde e feddeeji, maanaa diinaaji goo. Innen Alyahuudiya, Nasraaniya, kamɓe ko honno ɓe wiyata to Ahlu Sunna ma, Ahlu Sunna wal Jamaa maanaa ɗum. Kono ka Lislaamu ɗoo, Ahlu Sunna wal Jamaa, ko ɓee ɗoo woni yimɓe jokkuɓe goonga ɓen. Ko honde ɗum fuɗɗaa wi'eede al Jamaa? Ko ɓaawo hareeji ɗin waɗi hakkunde sahaabaaɓe, feddeeji. Ɓaawo ɗum woni waɗi pecce pecce. Mu'tazila yalti, Shi'a yalti taho, e Jahmiya, e Mu'tazila, e feddeeji feddeeji. Jooni non yimɓe jokkuɓe sunna, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe ɓen ko wonnoo e mun kon ko laaɓi pos, ɓee ɗoo anndiraa nii wi'egol Ahlu Sunnati wal Jamaa. Wano anndiraa non Shi'a, jooni Shi'a no wonnoo e feddeeji arani ɗin mun, awa, wi'eteeɓe Shi'a maa wi'etee Ahlul Bayt. Taban wi'ugol Ahlul Bayt, yimɓe jooɗiiɓe ɗoo no ñaama jaabere ɗoo, ina menen ko men Ahlul Bayt. Yani Ahlul Bayt ko ɓeynguure Nelaaɗo. Ko honno an a Pullo Fuuta, Ƴiiƴan pullo Fuuta, neene wo baaba wo, ko honno wonirta e ɓeynguure Nelaaɗo nden, jeyaɗaa e ɓeynguure Nelaaɗo nden? Eɗen anndi lasilankaagal, wongol lasili wi'ee ko kaari woni ben kaari, ko kaari woni kaawu kaari, kaari woni bappa kaari. Ɗun ɗoo wonaa an waɗanta hoore maa. Fii ɗa yiɗi goɗɗo, a waawataa wi'ude jooni min e oɗo ko men neene gooto baaba gooto, maa o ko ben an, maa o ko miñan an. Ɗun ɗon Alla waɗiino. Waɗiino an a wonat, a jeyaaka e Banu Hashim. Few, a waawataa wonde Banu Hashim hannde kadi. Ko e honɗun tippuɗaa haa wi'uɗaa menen ko men Aalu Bayti? Taban, ka ƴiiƴan wonaa Aalu Bayti. Few, ɗun en fota ter. Ko a pullo Fuuta, ƴiiƴan pullo Fuuta, ko mi ƴiiƴan pullo Fuuta. Si tawii ko sabu giggol an hiɗa yiɗi ɓe, jooni inne mo yiɗi goɗɗo, haray ɗun waawi askintindaade makko. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Si tawii ko sabu yiɗugol ɓe, en fof ko en Ahlul Bayt. Wallahi wa Rabbil Ka'aba, Shi'a ɓe ɓuraa Ahlu Sunna wal Jamaa yiɗugol Ahlul Bayt Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giggol sellungol ngol hara naa feƴƴintinnugol ngol. No mi inniri non, yani Ahlu Sunna wal Jamaa, kamɓe giggol ngol wonaa ƴettugol, jooni inna Ali ko kanko woni Allah. No woodi Shi'a ɓe wi'ɓe Ali ko kanko woni Allah, hay Shi'a ɓe no heefanini ɓe, Nusayriya, e Druze, e Khashabiya, ila akhiri, ko ɓe watteeɓe place ka ɓe haani waɗde ɗum. Wi'etaake ɓe faljataa. Ko woni faljataa o ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono Ahlu Sunna wal Jamaa no teddini sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen nde wonnoo e Ahlu Bayti Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamɓe hiɓe yiɗindirnoo, hiɓe teddondirnoo, hiɓe accindirannoo, hiɓe muññondirannoo, hiɓe innitindiri, hiɓe jombindirani, hiɓe waɗi ɗin piiji fow. Ana yimɓe ara ɓaawo ɗoo wona e dartagol, e waɗa ngaynguuji hakkunde maɓɓe. Ɓe tawata, inchallah, ɓen ɗon fof, Ahlu Bayti Nabi sallallahu alaihi wasallam e sahaaba maɓɓe fof en ɗo eɓe ka aljanna, enen joɗɗen ɗo e yennugol ɓe haanaaka yennude, no gasa ɗum ɗon wona sabu haanaa to en yitte, yo Allahu dandu en. Billahi tawfiq. Naam, amin. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Allô? Allô? Naam, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mi yangike moƴƴa fii hendagol on. Awa, alhamdulillah, mi hendike. Miɗo salmina ɗon, ɓen ɗon yette bariiɓe, ko Mouhammad Bobo Sow. Naam. Wonɗo Samatara. Naam. E docteur on, yo wakkilo few. Min weltanike mo, yo Allah weltano mo. Alhamdulillahi, o jogii ko no jogi ken, ken keti ken. Yo Allah ɓeydu ngurndan makko ɗan, ɗan juuta e cellal ngal. Amin. Hara ko ka leydi men ɗo kadi o woni. Amin. Yo Allah newnan en jaɓugol ɗii yewtereeji o. Amin. Huutore. Ko aadenjo e yiɗanɗo en moƴƴere ka aduna e ka laahira. Wakkiliiɗo. Naam. Torki Allah lo yoɓ on joɓi aljanna. Allahumma amin. Haray hannde on ko du'anagol mo. Mo sonji men non. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. 623 62 62 63. Allô? Allô, on jaaraama. On jaaraama, nalaa toon? Alaa toon. A yawara, awa. Naam, ko homɓe? Ɓe ngonde? Way ko wi'eteeɓe Moodi Asmiw, wonɓe Madina ɗo. Naam, Moodi Asmiw. Ah, ko lanndal mari ɗo. Ah, o, on no mo ari tawi no juuleede julde jama. Wano ka juulirde o tawi heewi, jooni no ɗon alaa ka on ti daro kañum. O ara ɗon no tuuni ma loope no woodi, jooni non daragol habboo ɗon haa imaamu on no julnude gayna. E ko on tun ti warata ɗon, ko ɗum mi faalaa lanndaade ɗon. Deuxième on kadi, haray mi anndaani woɓɓe yewtino ɗon, ɓe faalaa e docteur en ɗuuɗu yewtugol ko radioji. Yo ɓe surtout ɗon no tawi kala yewtude ko radio ɗon, si wano fensitangol yimɓe ɓen, surtout hakkunde ɗii laawi. Wano Shia ɓe waɗirta non kamɓe kadi, sakkuwa debaaji ko ɓe yewtata ɗon, fii no laawol maɓɓe ngol jokkire, haray ko min faalaa lan. On jaaraama. Jazakumullah khair, barakallahu fik. Aray mo ari tawi no juuleede, si o heɓii nokkun ka o ɓisoo, o tawta ɓe ɓe juula julde jama, haray yo wakkilo o ɓisoo ɗon. Si tawi alaa hay nokku, tawi ka woni ɗon ko loope, taw juulu ka loope ɗon, yo habbo. O habbo haa almaami salmina, kan kadi o juula. No gasa kan kadi o heɓoya woɓɓe goo ɓe o tawtindira, o heɓa julde jama. Ɓay ko heewi kon, wano ka maakitiiji ma nokkeeli ka tumbondiraa ton, fow waawataa juulude nde wootere. ko yo ɓee ɗoo juulu, ɓe pottoo, woɓɓe kadi ara juula, ko waɗi haray nokkuure nden no faaɗani yimɓe ɓen, yimɓe no ɗuuɗi ɓuri nokkuure nden. Na ay on tigi wi jooni awa, reweteeɗe ɗen fof ɓe o juulda e o groupe ɗo, hay so tawi ko yo juulu e loope, maa ko yo juulu e tuundi. Haray mo newnana, ɓay tun julde jamaa nden, o heɓay baraaji julde jamaa nden, hay so tawi o juuldaali e groupe ɗon, haray ko yo muñño taw, haa o heɓa e groupe goɗɗo goo, tawa o juulay ka laaɓi. Amma ɓee ɗoo Shi'aaɓe, ko ɓe dartuɗen ko waɗi, jooni ɓe lanni hoolaare nandi ɓe feŋike. Neɗɗo, yani ɓay ko ɓe janfotooɓe, ko ɓe suuɗooɓe finde maɓɓe nden waɗa taqiya, yeeto mawɓe men ɓen wonde awa kamɓe ɗoo haray ɓe naa ɓe bonɓe needi, ɓe yawataa ko mawɓe ɓen, haray kamɓe ɓe tawti mawɓe ɓen ka laawol. Ɓe ɗaynira ɗum mawɓe ɓen. Si neɗɗo wi'i teddinay mawɗo Fuuta, o yenna Abuu Bakr, o yenna Umar, o yenna Usmaan, o yenna Aisha, radiyallahu anil jamii, o yenna Hafsa, ko teddungal hongal hara o teddini mawɓe Fuuta? Mawɗo Fuuta yahayɗo ka tumbere buruure waroya mboddi, inna mi yottanike Abuu Bakr Siddiq. An yenna Abuu Bakr Siddiq, inna a teddini o mawɗo ɗo, a teddinaali o mawɗo ɗo. Kono mawɓe men ɓen ɓe anndaali taw, ɓe anndaali ɓe ko homɓe nii. Ɓe anndaali ko honɗum ɓe fiɓi. Mo werni ɓe, ma tambike ɓe, ma wallitike ɓe, ɓe daroyke ne'oyi ɓiɗɗo on tigi, haa tawi ko ɓiɗɗo ma tigi tuttoyta e hunduko muɗum, inna niiri Abubakar, inna Abubakar ko keefeero. Inna Umar ko keefeero, Usmaani ko keefeero, Aisha ko keefeero, ko jeenoowo, ko waɗoowo ɗum ɗo e ɗum ɗo, subhanallah. Taw yeeso Allah wi'oya non honɗum? An ya teddini ɓe, kono a ɓattini yennooɓe ɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, Allah huɗi huɗuɗo mawɓe mum. Allah huɗi yennuɗo mawɗo mum. Sahaabaaɓe inni, ene, Nelaaɗo, goɗɗo no yenna mawɓe mum, no huɗa mawɓe mum? O inni, hii. Sa yenni mawɓe goɗɗo, on ɗon yennay mawɓe maa ɓen. Ko an yenni mawɓe maa ɓen. Jooni mo werni ɓee ɗoo, ɓe yennoyi sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Maa ɓe ne'oyi ɓiɓɓe on tigi ɓen, ɓiɓɓe on tigi ɓe yennoyi sahaabaaɓe Nelaaɗo. Haray ko an yenni sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen de, a teddinaali ɓe. Idan ngal teddungal ɗon wonaa gooto. Mi neeɓi wowlude enen e Shi'a, wona, yani, wi'eten jooni yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, Suufiyankooɓe ɓen ba, Ikhwanu Muslimina ba, e Jamaatu Tabliigi ba, ɓe en, ɓe en ba, ɓee ɗoo fuu, haray binndere nden ko wootere, ko ka calɗi dow sertoyta, nokkeeli goo sertoya seeɗa. Enen e Shi'a ɓen ko ka binndere sertuɗen. Ko ino waawi, sa ƴettii leemunnehi e manngohi a aawidii nokku ngootu. Hay si calɗi ɗin naatondirii, kono leemunnehi kin ko leemunne rimata, ki rimataa manngo fii no ɓattondiri. Manngo on kadi ko manngo rimata, rimataa leemunne fii no ɓattondiri. Kono si ko leemunnehi wooti, hay si calɗi ɗin nduya salndu huccirii to, nduya salndu huccirii to, du bee ko leemunne rimata. Sa, haray ko non wayi koy wakkile, wakkiloɗen tabintinnen, ɓe feññinen goonga kan. Ɓee ɗoo, buy e maɓɓe ko janfaaɓe, ko ɗaynaaɓe, imma ɗayniraaɓe jawdi, maa ɗayniraaɓe haalaaji goɗɗi goo, ko lasili Shi'a ko daranagol Iran. Ko daranagol nduu suudu laaminoondu Iran, tawata Lislaamu bonni laamateeri maɓɓe. Ɓe wi'i kamɓe kadi ɓe yottoto e Lislaam, ɓe bonna Lislaam, ɓay Lislaam bonno laamateeri maɓɓe ndin. Ko ɗum woni nder ton, kono yimɓe men jokkuɓe men buy ɓe anndaa ɗum. Tori Allah yo Allah hollu ɓe ɗum. Tabintina ɓe. Aray ɗon non, wano jamaa on ko no ɓe annditirta maandeeji on ɗe ɓe anndirta ɓen ɗon. Shi'a no weli anndutude. Fii kala ɓe suuɗinkinno, kono no weli anndude. So on yii goɗɗo no salligoo, o maska e hoore teppere makko nden, nde ɓornaaki soketti, ɓornaaki pade, tugge honde makko ko Shi'aajo. Shi'aajo a yi'ataa himo fonti Alqur'aana, himo jooɗii, himo hunjoo. A yi'ataa ɗum. So o waɗii ɗum tun, anndu ko taqiyya, ko fii yo yi'e. Ɓe jogii defto e maɓɓe, yennirkoy sahaabaaɓe ko koy ɓe janngata. Shi'a ɓen, ɓe a nanataa hiɓe juula e sahaabaaɓe ɓen few. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala sahbi Muhammadin, a nanataa ɗum few. Shi'a ɓen, maandeeji maɓɓe ɗin ko yawagol Aarabu ɓen, yenna Aarabu, teddina mawnina fii Iran, Perse ɓe ɓen. Ɗum ko e maandeeji maɓɓe. E maandeeji maɓɓe ko yawagol karamokooɓe ɓen, wona ɓorde Imam Malik. Hiɓe wi'i Imam Malik wo ko waɗana luutiyankoyaagal. Yani ko ɓe wowli kon ka defte maɓɓe. Fii mo accaali non taw sahaaba ɓen accaali sonnaajo Nelaaɗo on ɗon, karamokoojo luttuɗo o accataa ɗum. Wonaa e wi'etu ko Docteur Mamadou Wuri Bari ɓe accata. Ɓe ko ɓe wolta ko ɗum na wonde makko hunde. Kono ɓe wi kon ko